Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown. Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa sheto di mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubiká na Aroa Garden na Palm Beach i asina bo ta diskubrí e originalidat den nan dulsura. Tur manita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas cuni cu nunca. Documentonan ta yega na tempo den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Bai cue, Fast Delivery di nos ta aya bi porta. Pa nos pasa, esaki ta nos avion, esaki ta di nos, esaki ta nos fiesta. Ate, ate con ta bin. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru y Corsou cu propio avion cu vuelonan local tur dia. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekarga bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algu diferente? Puntra pa nos wrap di spinach òf di tomati. Wrap ta un dushi opshon pa kombiná fantástiko ku tur nos karni i belegnan. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí. Subway, make it what you want. 50% ta kontinuá. Regalá bo ser kerí loke e ta deseá ku Crown! 50% ta kontinuá. Regalá bo ser kerí loke e ta deseá ku Crown! Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hula bo kuater sifra, tres sifra. Dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinko bia. Bala FP sali pa gana e premi 14. I bo ta wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Lotto, cambiando bida. Bo ta buskando algo pa bo amor òf ser kerí? Post Aruba tin e solushon pa bo. Nos lo ta hasiendo entrega di regalonan di San Valentino pa diferente negoshi, manera Flortique, Choco Glam, Ger Gift Store, Decor Flower Gift Shop, Roots Cake i mas. Tuma kontakto ku nan awe mes pa hasi bo pedido i Post Aruba lo hasi entrega. I si bo mes tin un negoshi ku ta bende regalo di San Valentino i ta deseá pa nos yuda bo ku entrega, tuma kontakto ku nos awe mes via di sales at postaruba dot com. Uf, calor ki den amo. Baña den, baña den. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. That's right. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y AirTag so tinele. Pasa busca bo Daizuki awe mes na AirTag y no lubida cu nan tin free delivery. Bishita nan Facebook page AirTag Aruba of yama nan na 583 9944 of 592 2540. AirTag Daisuke. E ritmo di bida. Tempo ta balioso. P'esei nos ta ei pa bo ku un servisio mas personalisá, introdusiendo e-Amigo di CMB. Kombersá ku nos. Haña kontesta pa bo preguntanan ku fasilidat i atenshon pa detaye. 100% online, fásil i rápido ku e-Amigo. Bishita cmbnv.com awe mes i eksperensiá e era nobo di banking na Aruba. Esei ta e-Amigo di CMB, bo banko amigo. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limitá. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo di cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tinele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo Tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino Ku buka di dies, awo ki mi tin hybrid No tin ku worry mes, data tin di mes Kreando konekshon ainda Tilili, tilili tilili, tilili Sei ta ria bo ta parti di mi bida Bo teknologia ta komunika mi ku mundu tur dia Tilili tilili. Creando conexion. Aruba feliz merdia! Un bon bini, check e camera man. Un bon bini, di headphone ta lo bes ami, of de headphone, o de microfoon, di si di otro habri. Sera su otro banda, habri esaki. Sí, awor sí, on nos ta ruman? Aha, awe ta dia grandi rumannan, mira aki, awe ta dia di Valentine's, Valentine's Day, anto mira nos aki. Dushi dushi hombo. Ah, kon bo ta haye, kon bo ta haye. Awe nos tambe ta selebrá den gran forma, pasobra awe ta dia di San Valentino, ke men awe ta dia di flecha. Ah? Sí, tin hende ka anda kòrá ta buskando un hende pa manda un flecha riba dje, hòrta e kurason al estilo Robin Hood. Kuminsá ta bai bòltu koki nan. Lag'é asina aki. Abo djis no lubidá. Bo mesa. Nos ta ei. Paskel! Ey, happy Valentine's Day awe no. Tami ruman. Bo mesa. Tanti nos tuna flor aki. Trempan trempan. Esaki ta loke el a manda pa mi ariba su Facebook. Cheke, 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 cheke un rato. Ariba su Facebook. El a mand'é trempan pa, el a mand'é general pero ta pa mi ta. E sapato a sirbi mi. E sapato a sirbi mi! I si e no sirbi bo, ta bistié. Ta bistié asina me, ke ta bati klok, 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 bati den. Pretá mes kon ku ta. Pretá o grandi, ta move kuné. Dedenan dilanti tur doblá den e sapato, pero el a fet mi sí. Ah, pa bo sa. Ke men. Ta schuif e pia bai aden. E la mand'é pa mi, la mand'é pa mi. Riba su Facebook el a pone. Aki rato bo ta bai wak. Mir'é, mira kon el a mand'é pa mi aki. Asina ki el a mand'é. No, E di pero ku mi. e no tin bo nomber, ruman. No, pero ta pa mi el a mand'é. Pa mi ta. E sa kon pa yega direct, anto el a mand'é asina i pa mi. Mira aki. Ta asina ki mi dusi Indirect, dusi indirect. a mand'é indirect, pero el a fet net. Ke men indirect mandá, pero el a fet net. Feliz dia di amor y amistad. Ah, pero awe e merece, e merece un sunchi si, ha? O no? Un sunchi pa bo dushi dushi, pasobra mira aki, nos ta den un ambiente di Valentine's Day, anto nos a escoge e apodo special cu nos a duna bo, pa asina ta parti di nos celebracion awe den Enfoke! Danki na bo, awe tin bolo, tin cupcake, tin te. Tur cos tin. T-shirt. Completo. Flor. Tin tur cos aki nan. Completo. Mare tur, mane Excel Gil ta bisa mare tur dia por ta Pasco. Awel. Awel mare tur dia por ta Valentine's Day asina aki pasobra nos keda den un ambiente di dushi dushi. Bo mesa mala na tren pan we. Bo mes ma core bai pasobra mi ta tin un flor, mi ta tin flor scondi den auto no. Pasobra mi a lanta mainta bai cana den cura ey. Busca e flor, trece na cas ey, regala mi casa, dune un brazo, un sunchi, bis'e dushi. Danki pa bo amistad. Y danki pa bo amor. Ya bo sa. Y Abrif? Esei suena miho. Amistad tempi la sal. Amistad tempi la sal? Tempi la sal, bo ta pasa den auto y con aki. Has dal te kof. Bo ta pasa te kof den den pick up, e pick up blanco di bo tata. Así de zordo. Ki mataira. Mike la Klita sali core cu, sa huppelop. Bai Jackie banda. Bai Jackie. Bai bende pastechi. Pero shownan, nos ta kla pa ranka sali awe un dia yen di ambiente, bo mesa carnaval cu discusion, cu Valentine's Day, cu Awe bo tin mesa. coi papia, mi Dios. Awe tin E yen coi gobierno papia. aki nan ta pega un, nan no ta pega un. Nan, nan a para bira, bo sa mane ora parehanan den divorcio, awe ta mal dia pa papia di coni si, no? Porque e, e señora bisa bo bonochi o bon tardi bo ke pleita cune. Asina e gobierno ke bira pa pueblo. Paso hasta ora nan bisa mi ta bin ku un parada di carnaval, e hendenan ta rabia. E hende ta rabia, imagina bo. Hasta ora bo ta canta fiesta. Ku un koko, ami lo a pensa, e hendenan lo a gust'é. Ah, pero ta mal momento, ruman. Pero e hendenan no ke tene nada di gobierno. Keda ku bo carnaval, ta manera ku konta mi Anny Teofilo bis'é, keda ku bo programa di Betico, mi ta interesa den djenta mi tata. Asina e pueblo contesta riba e carnaval. Awo. Y bi un problema interno pisa den smaak tambe, no? Smaak ni sak no tin nada di bisa awo. Awo ki ta Cocolishi yama e grupo di carnaval cu ta hende carnaval. Nan meta Cocolishi. dicidi ken ta den, ken ta afo, ken ta haña 5000, ken ta haña 15000. Nan di cu ta 100.000 di ata, ata ata sali bisa Tito wor ey cu. En ta paga e completo. En ta paga e 100.000. Ta un parti di 100.000. E 100.000 aki mester a bai pa organisashon di karnaval. Loke tambe mi a komprondé ku diesdos ora i merdia na Korea ma ata bisa, ey, prepará 100.000 euro pasobra nos tin press conference i kuator. Nan ta sa di nada. Anto ken a yama? Mi dusi dusi ta esun ku ta pusha pa karnaval. Imaginá bo. Pero por ta ke bai jump ku bo. Esei ta bon si, pero los laga bai no ta den ke mende ora i mi ta bai. Abo bo bai. Mi bo bai pasobra los laga bai no ta den. Bo por puntra tatu si bo cana bo tras, anto ta grita jump with your towel! Bo sa? Da lo cu completo. Of bo tin cu pidi e e e bo sa e gai aki tambe ta bon no, ta prome prome cu tempo di dushi dushi, pero e ta den nos tempo si, Lord Boxu. Ey, si, nos tin su cantica pe. Lord Boxu, Nos tin. e gai aki ta feroz no, un gai cu tempo su tempo. E ta tin su su momento y Lord Boxu tabata tremendo den carnaval. Esun un cu ta un tiki di nos edad of mas bieu of mas, no usa e palabra bieu no ta brinca cu mi, pero mas grandi. Hoy en dia ta yama nan adulto mayor. Esnan cu ta edad mas mayor lo conoce Lord Boxu y sa cu e tin un cancion special pa esnan cu tin hopi carni. Eh, nos ta bai toke djis aki rato, ruman. Prome, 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 nos ta bai pe, nos ta bai pe, nos ta bai toke djis aki rato, pa esnan ku tin. Kompartí ku esnan ku ta pendiente. Ku no tin. Ku no, paso esaki ta. Mane tin hopi hende awe tin hamber. Miti, miti. A lot of miti. Skuch'é, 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 skuch'é. Te kord'é, bo ta kord'é? Mi ta bisa bo, no. Ah, hungry dog, abo. Chocho! I never eat a meaty in my life. I never eat a meaty of my life. I eat it, I eat it, I eat it, I eat it, I eat it. I, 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 I. Ta carnaval ku Carnaval! Bago carnaval! Ey, bo sa no? Bo sa ku carnaval a yega di kai ariba Valentine's Day tambe, no? Sí, sí, sí. Ah, wel, awe dat Carnavalsdag awe si ta bon di un dje otro biahanan di e lo bi bek tambe riba e fecha aki, no? Es un par di aña Kada kuater aña e ta ripití su mes. Miti, miti, dusi, dusi. Aha. Nos ta prepará pa bo pa e, pero por ta e ke jòm ku bo den carnaval, ke men No critica e carnaval. Si e ke bin cune ruman. No ruman, mi no ta critica carnaval. Mi ta mi ta critica e momento di organisa carnaval. Esaki no ta momento pa organisa carnaval. Mi sa, pero ta su strategia pa e haña bo e ta jump cune. Paskel, ta mi bisa bo un cos no. Aruba no ta cla pa un carnaval. Aruba a pasa den hopi problema. Aruba lo ta cla pa un carnaval na binti 23. Laga e cos cana nechi. Esaki ta un sopi pura. Ku ta bai sali salo. Aki dos siman nan ke pone parada. Bo tin problema tur kaminda. Gobierno tin preshon ariba su kabes. Aparentemente nan ta kere ku esaki, bo sa no, nan a konta mi di, bo wak ku, bo wak ku Ariane Rasmijn a pone? Bo wak, bo wak. Ok. E ta rabia te Ke bo ta tira Alemania, pan, België. bo ta tira pan, bo ta tira pan, hasi fiesta. Anto pone sirko pa pueblo. Anto ein mart bo ta bin klaba nan. Anto despues bo ta bin pa nan. E kos inta koe hasi, ruman. E kos ku bo sta bezig kuné ei, mi sa kiko tin den boso kabes, pero mi a komand'é ku esun ku ta pusha, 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 ta mi duzi duzi mes. E ta pusha ku karnaval. Anto eks kandidatonan, eks hendenan, eks of kandidatonan di mep, eks reina, eks miembronan di smak, Den Cocolishi a organisa pa nan den nan cabes nos ta bai organisa. Anto bo sa no, e prome grupo cu a registra ta net e grupo cu tin trailer paso nan a bende na vindishi paso nan debe tur hende. Imagina bo. Grupo cu a registra, un dje esunnan cu a registra ta net esun cu no tin trailer pasobra nan a coy tur nan conan bende na vindishi paso nan debe Cristo. Awor ta con bo sa organisa carnaval? Ta pa scapa debe di ken? Awor ata ata sali a banda ku shen mil leldo no sun tipo nan. Nan ta bai un tiki sen, pero no shen mil leldo. Ke men Parse no. ku ata no ta sa mes. Ta laatste moment a purba pusha un kori ba ata Pero to ba bai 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 pag'é bai pag'é. Pero aparentemente ta parse ku ata no haya golpi di crisis pasobra nan ta nan ta pestá ku plaka. Minister ata kabi pasa un koi nan pa kòrta ata su presupuesto. E mesun minister ata pasa un ko pa kèt apa su presupuesto ke ora yeg'é. A caba. Awor bo ta bay na ata si bay pidi ata shen mil elo. Mi ke men ta cu ki cara Romana. Ta cu ki cara bo ta bay haci esey. Ke men esa esaki ta pasando ne momentonan aki pero manes Peter bisa ami lo verwacht cu tur hende lo a bira loco bay inscribi ayera awe bay. Pera cabes. Pero ni ke ta menos cu Anto. Vaklatocht. Vaklatocht como shen elo. Esaki ta setenta y pico elo. Nan ta pone cu chuno bo garganta tambe sabi de dos te dos solo de deadline pa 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 registra. E pueblo no a registra manera ora tin fakel. Pasobra e berdad ta no tin placa. Awor ba baña shen mil elo pa duna e bandanan. Awor bo ta haña sindicato di polis a sali bisa bo ey wanta bo ta corta mi salario pero bo kende traha overtime bo traha carnaval bo ta den kita ta riba ki wega bo ta anto. Si tin placa pa carnaval kita e Recorte cu tin riba salario ambtenaar. E ambtenaar awe ta sin. Mi sa cu no ta asina. Ki ora bo ta haci fiesta? Ora bo tin extra placa. Juist. Pero e ambtenaar, esunnan cu tin recorte ta sinti. Por ta ta robes, pero mi ta bisa bo e percepcion, pasobra gobierno obviamente ta den un desconexion total cu pueblo. Awor laga nos bisa nan so nos si ta den pueblo. E pueblo ta sinti, esunnan cu tin recorte ta sinti cu ta e placa cu ta corta di nan salario tur luna, cu ta esey bo tin organisa carnaval cune. Awor claro nos sa cu esaki ta placa di mercadeo di Aruba Tourism Authority. Pero e pueblo ta sinti manera ey por a wanta. E shen mil elo y sesenta mil dollar, un ta cu miho bo pone un full page na New York of pone algo na Merca pa atrae turista na Aruba, awor bo ta bay gaste na Aruba pa nos cu nos baila cu otro, gasta e tiki cen cu nos no tin, anto pa ora dia prome di mart habri bo bin claba mi cu e reforma fiscal cu ta na caminda pa en januari binti 23, pa bo bin bisa mi cu BBO ta bira BTW, pa bo bin bisa mi cu Selimar mi debe paga awor ki si no bo ta coy bardishushi hisa benta bay cune. I asina mi por sigui menshoná mas medida. Gasolin ku bo kabi anunsiá ku ta subi pa e luna ku ta bin. Ku bini sen. Bo ta bon na mi medida, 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 pero a tur lollipop aki. Ban jump den karnaval. En ta bai. Realmente, tempu ku e romanonan tabata hasi sirko pa pueblo, anto duna nan pan seku pa kome. Style asina ki nan ta goberná. Increibel, brother. Awel e pueblo no a tum'é. E pue, na kuminsamentu ni e gruponan di karnaval a tum'é. Pero m'a mira si. Con tiki placa, hende ta baila. Y e grupo di carnaval. Aparentemente, m'a mira cu hasta enemigonan ta bira amigo. Enemigo cu enemigo ta bira amigo pa un saki placa. Hendenan cu por a mira otro, cu un saki placa nan ta oke. M'a mira riba internet, riba Facebook, hende a sali zundra, yama tur hende tur soort di co. Nan a yama nan di reunion den weekend, mi bisa, ata un saki placa aki ruman, ata un coki nan pa drecha bo dia. Ah wel, ori nos tambe ta join. Anto na kaminda bosan tur a mata smak. Paso smak a bin, paso boso por siña mihó ku sak. Smak a pidi permiso pa karnaval e aña aki, gobièrnu a neng'é. Ta bisa bro. Gobièrnu no a duna smak e plaka ku tin el suposing presupuestá pa smak. Pero a kohe e plaka di smak duna nan mesun hendenan bisa ey boso organis'é. Anto e gruponan ku ta bai ta nan ku nan me. Siendo cu tin varios banda musical conoci cu pueblo lo kier mira den un parada, no por participa pasobra nan tin compromiso priva caba. Ke ben, ni tur e bandanan lo bay. Pasobra bo no por organisa un kochawe pa dos siman, toch? Bo ta sa prome, si bo a bisa tur hende, ey tene, manera awor bo ta bisa, ey na juli tal fecha mi ta bay pone un parada di carnaval. E ora y ata por prepara un plan di mercadeo. Aerolineanan por prepara pasashi special pa bin Aruba. Hotelnan por bin cu paketenan special. Gruponan di carnaval Esnan por cu tin prepara. fiesta por adjust nan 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 fecha. nan fecha. E bandanan por adjust nan fecha. Gruponan por bisa boso kico ban haci un fundraising pa nos por yega nos fondo. Hendenan por bestel nan coche afo of cumpra local pa nan prepara nan stenchi, nan payet, nan torno cu nan bolbe pa nan parada. Pero bon bo bisa mi djawe pa dia 26 di februari a nos tin un parada. Pa ken? Pa ken? Ami ami ta sinti y mi no ta bai e parada aki. Serio mi mi no mi no ta sinti nada pa bai. Serio. Pasobra mi no ta kabi di komprondé. Bo sa no, tin biaha mi ta mira e lokura di gobièrnu ku gastamento di plaka. Awor, anto pa kolma ta hendenan ku tabata den smak me. Ami ta yama nan kolebra. Sèti kolebra den kokolishi ku tabata forma parti di smak awe ta hasiendo e lokura aki. A lanta bai laga smak sin un jaarrekening. Te awe nan ta buska Pero jaarrekening pa nan basta una tur plaka bai. dia, basta tur dia nan ta riba telefon ta saka selfie p'aki, selfie p'aya ku yen di mensahe bunita manera komo si fuera esei lo yuda tapa tur loke desastre ku nan a laga atras den smak. I Hendenan un awe ta nan hende a plaka. sakrifika smak. Lokual ku e gruponan a hasi awe, nan a sakrifika nan mesun smak. Pasobra smak ta di e gruponan. Ta nan mester e permiso pa organisá òf sak. Si boso bisa boso tin parada, anto e riba mester bisa, Koe e shen mil eli ta kuantu bo duna? Duna smak. Anto laga smak organis'é, smak disidí kua grupo ta bai, kua banda ta bai, kua. No, nan ke handle nan mes. Pasobra dikon? Pasobra e plaka mester keda den kas. Nos ku nos. Nos ku nos, esei ta. Ke men, ni ora, ni ora e gobièrnu ke bisa, laga mi hasi un otro kos, ban hasi un kos bon, ban organisá un karnaval. Nan no ta laga nan mala maña ku nan ta nan ta yuda nan mesun hendenan i ku nan ta probechá di e plaka nan mes. Nan no ta ni ku karnaval nan ta skapa paso nan mete ku e plaka. Pero tempu i smak ora ata, Aruba Tourism Authority, ta hasi un supsidio na smak, ban pone ta 100.000 florin, mi no sa kuantu ta pero laga nos asumí 100.000 florin. Smaak ta suppose di bin bek i duna ata kuenta i rason, jaarrekening, ku su kuentanan anual, unda e plaka a bai. Ken a haña, ken no a haña, si ta pa premio ta, si ta pa kiko ta. Bo tin ku leg verantwoordelijkheid pa plaka, pasobra e plaka di ata. Awel, awo, ken ta bai para responsabel pa e plaka ei? Ata ta bai subsidiá ken? Paso, un ta smak. Ta tres trahadó den Kokolishi ku a lanta a kore un paranda den wikènt, a lanta betrao aya ba mainta nan disi, ey mi tin un idea, ban organisá un karnaval. Anto henter Aruba tin ku paralisá pasobra tin tres mucha muhé disidí ku nan ta bai organisá karnaval pasobra e minister tin hopi gana di jump. Bo por jump na bo kas toch? Pone bo muziek, dale bo miti miti esaki duro duro den sala, bo ta hisa bo man den leire, bo ta pone Lord Boxer, bo ta hisa man den leire, anto bo ta jump tum chik tum chik, bo so den kas. Bo ta bai di mainta te ora bo drumi. Te anochi te ora bo fada, bo ta keda jump jump jump, bai ariba bin abou, bai den banda, to the right to the right to the left. I si bo kier bo kabo den pafó, bo ta sende bo pagara, bo bisa ayo karnaval. Niun hende nada bisa bo, sa bo ta minister, bo ta sende bo pagara ku bo shampaña, bo ta bisa eto karnaval a kaba pa bo. And so what? Niun hende nada bisa bo tòg. Tabata gobièrnu. Pero no ku bo ta bai pone henter un pais, bo ta bai pone ku polisi ku traha mas insan, brandweer, DOW ku tin ku organisá e parti infrastruktural. Tur e koe ta kosta plaka. Kende esei no ta bini e shen mil di ata no. E shen mil di ata ta pa regalá e e koordinadornan di kokolishi ku ta organisá karnaval. Pero esunnan ku tin ku organisá di bèrdat, pone e konmove infrastruktura riba kaminda, esei ta un plaka ku ta bini apart. I e plaka ei ta gobièrnu di ku sa ke den un presupuesto kaminda ku boso tin fin di present'é, pasobra boso tin fin di redusié, pasobra bosonan no por kita boso hendenan for e trabou. Ta Tur e hendenan ku boso tuma den kampaña, no binti bintiun, ku boso tuma di 2017 kaba, mester laga bai, pero boso tin kuer i kara i boso no tin e kurashi politiko pa I hasi. hues di boso mal, mal, mal changá, ruman. Mal changá! Mi ta mira di un sentensia ta bin aki ku e ta hole hopi malu pa bosnan, Den tende. fin di siman, Speed, mi papia ku un amigu di mi, konfrère, un amigu abogado. Anto mi a bis'é, mi ta mira un tendensia ta bin, pasobra mi ta mira poko sentensia di hues i desishonnan di korte ku ta basta pika, basta fuerte. Anto ami ta kòrda den mi añanan di e trabou aki, ora ku, pasobra bo tin e tres podernan, e poder ehekutivo, e poder legislativo i e poder legal, e poder di korte, hustisia. Bo tin parlamento, bo tin gobierno, conseho di ministro y bo tin e poder hudicial cu ta huesnan. Nos sistema. Asina e trias politica e yama. Anto e idea ta cu esun no ta sinta riba e stoel di e otro. Na Aruba e trias politica no ta funciona pasobra e politiconan constant ta bay yori, Ay, nan ta bay fiscal, sigui Speed, persigui Patrick, persigui ken? Siendo cu nan mes tin cu regle. Den nan grupo den parlamento. Pero nan ta bai paso nan ke pinta esun malo. Ta comprende? Awel, loke ku por ehempel minister Glenbert Croes a hasi na Warnos Costa, laga un hues dicta un sentencia, anto despues bypass e hues, tuma un decision contra e sentencia y laga e hues keda kens, E tipo di kosnan ta bai reflehá i ta reflehando, mi ta mira e kaba, den sentensianan ku huesnan ta duna wou muchu mas fuerte kontra gobièrnu ku normalmente, tradishonalmente, huesnan no ta bai asina duru kontra gobièrnu pasobra bo por verwagt ku gobièrnu ta kumplidó. Pero mi ta mira un tendensia kaminda ku huesnan di un sentensia bisa, por ehèmpel, bo por pone beslag riba kuenta di gobièrnu, kos ku nunka ta pasa. Of, Gobierno mi ta pone un dwangsom pa bo. Si bo no cumpli, bo mester paga tanto cen. Cos cu normalmente huesnan no ta haci contra gobierno pasobra gobierno ta bon cumplidor. Pa un hues, pa, scucha mi bon ki, no, Aruba ta biba di turismo. For di aña cincuenta, segun mi caba nos a cuminsa cu Caribbean Hotel, pero despues di añanan ochenta, nobenta, nos a florece cu mas hotel. Ta den yen baina nos a pasa ku hotel na Aruba. Mayoria, danki Dios, proyectonan a resulta positivo, pero nos tin storianan negativo tambe di hendenan ku a bin Aruba tuma plaka despues bai fayit, loke ta ta spirito nos a bai traha hotel kuné. Nos tur ta kòrda Ramada Renaissance, Plantation Bay, tur e storianan di frakaso ku nos a pasa den. Pero ami ta kòrda, Speed, ku hues ta dikta un sentensia. Kaminda ku ya kaba nos a na di tres piso di un hotel ta bai haltu, anto hues ta para konstrukshon. Hues ta bisa bo no, pa tres luna para tur kos. Pasobra dikon e koki ta bin? Pasobra e huesnan ta kansá. Korte ta sinti ku gobièrnu ta abusá. I gami bisa bo gobièrnu, ora bo reach na e, òf bo yega, bo alkansá na e nivel ei di un relashon ku bo poder hudisial, Kere mi ruman. Mane bo drenta korte bisa hues bon tardi ya bo sentensia ku a pèrdè pone riba su lès nan kaba. Ta kosa ku ta pasa. Ta kosa ku ta pasa. Dikon? Nan a fada di bosnan. Bosnan a haña hopi tempo. Bosnan ta abusá. Mi ta mira e kaso di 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 Three Rivers. Kaminda e bisiña ta puntra ta puntra deo speak. Bisiña ta puntra mi por mira bouwvergunning? E ta públiko. Un ta droga nan ta bende bouwvergunning, ba duna un bouwvergunning. E bisiña ta bisa, mi ta mira ko ta bai haltu, mi por mira kiko ta e permiso? No. No, esei por. No, por no i. Despues nan bai Pero no brua, no, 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 no brua ko asi, no. Ora bo ami, kere mi, ami ta pro un proyecto pa San Nicolas, no. Mi ta pro proyecto pa San Nicolas. Esaki ta un di nan ku ami a mira hopi gobierno pone bloki ka garna bai ku tur e salpeter. Prome bloki. Nada mas. Esaki ta un proyecto cu mi ta kere cu lo por a coy un forsa. Pero awor cu meneer Pet ta bisa den di tres piso ta para cos. Huez a dicidi cu den pa tres luna ta bay on hold. Awor si ta berdad cu nan no ta ni pone na publico e bouwvergunning anto nos ta den problema brother. Nos ta den un problema hopi serio. Pasobra ta kiko tin di skonde anto? Ruman nan a para e ko, gewoon para e e e e proyecto completo, anto bisa nan aki tres luna, pero e proyecto aki a cambia di bouwvergunning un, dos, si no ta tres biaha. Bo por imagina bo un, dos, si no ta tres biaha, ke men ora nan a pidi bouwvergunning, Nan a bin duna bouwvergunning, ora mi wak, pero e bouwvergunning no ta cuadra. Sí, pero, no, e no ta cuadra. Ah, no, pero nan haña un otro. Sí, pero bouwvergunning, pero e no ta cuadra. Anto, asina e ko a keda, e ko a keda, keda bai, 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 anto e, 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 e dado momento e ko a pega no. Bo por imagina bo? Ke men normalmente ta un bouwvergunning bo ta haña. E hende aki a haña tres diferente bouwvergunning a keda cambia, cambia, cambia. Un problema hopi serio tin kinan. Anto e hues tambe ta sinti ku epa, algo ku no ta klòp tòg? Pasobra si Speed ta haña un bouwvergunning pa traha su kas, ta un bouwvergunning bo ta duna Speed. Ate aki, bum! Kla! Pero e koko di, no, pero awor mi wak un fout, mi ta kambi'é. No, mi ta kambi'é. Anto esei ta mustra ku, brother, boso tin un problema hopi grandi. Pasobra imaginá bo ku hues disidí aki rato, E proyecto no ta bay door mes pasobra no ta cumpli cu nada. Anto nos ke busca lèt riba ya. Anto nan ta bay nan ta bay clean gobierno no. E pero Speed ami kere cu e pro un biaha mi bay entrevista Boshi Wever hopi tempo pasa. Ora cu nan tin cuminsa cu e proyecto ami a bay entrevista Boshi Wever dus pasa Baby Beach bay patras Santana y Cacho. Pa mi cu ta einan e cu ta ta. No no e cu ta riba e e E cu ta bay di Mike de Meza. E bay de Meza bay ariba bo ta dal Pero einan mi tin yen cas. Dus despues Mike de Meza bo lorna man man links y nan tin un kare di dies kas ey nan e bou tin un hotel ke men ta ki bo ta bai hasi ki kas ney nan? Nan ta bai traha un kura no? Si bo ta bai traha seishen kamber. No no e ku ekspanshon pa mas. No pero e per e ROVP ta bisa maximo seishen kamber awo nan a duna nan seishen y un verlenging pa treshen mas awo amo bai puntra bo si tin biaha ta bon oyente pa nos Pa nos kompará, no no papia pa papia. Si mi bisa bo ku e hotelnan grandi, bo sa, Marriott, toch Marriott hotel ta grandi no, kuater kamber. Rio grandísimo, kuater kamber mas o ménos kada un. Si bo bisa esaki ta un hotel di seishen kamber, no papia di ekspanshon ainda. Ta un hotel hopi grandi ruman, hopi mas grandi ku nos konosé awor aki. I riba dje bo ta duna e tres shen mas, ke men bo pone un hotel di nuebe shen kamber ta dòbel di loke nos konosé awoki na e e e loke nos ta yama high rise, pasobra di San Nicolas i Baby Beach a bira super high rise. Un hotel di nuebe shen kamber. Oh, ma ma bai tira shòt den weekend i nan i mi so ta kore mi ta wak rònt mi bisa pero aki ba no tin nada. E hotel ei bo tin ku trahe. Ku restaurant, ku nightclub, ku tur kos. Paso. E ta un all inclusive si, no? Si, paso no tin nada otro serka. Ku bo ami no ke kome den hotel. Paso si bo ta keda den i asta den un all inclusive riba high rise, bo bisa mi ke kome awe den hotel, mi ke sali pafó i dilanti tin un variedat di restaurant pa bo kome i pa bo skohe for di dje. Pero aya banda no. Ban mira, manera Speed a Prome, bisa, esei ta prome desaroyo. Nos ta, nos ta pro un desaroyo pa pariba di brug. Pero e come si bai nechi si. Mester tin bouwvergunning, ruman. Bo, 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 e koki ta hole hopi stinky. E full e koki, e permisologia ta hole stinky. No, aki ta bin e parti legal awo. Minister President, Minister di Infrastructura Evelyn Wever Croes a firma un mandato pa director di dip pa e handle cu permiso pasobra e no ke handle cu tereno cu cu nada e no ke handle cu bouwvergunning cu nada esei ta pa DOW. Smoke screen e coitado man. Awel ora e conan ki pasa man e ta pasando awor cu huez ta bisa DOW con por ta posibel bo ta duna tres diferente bouwvergunning na e mesun proyecto ken a faya ken bo a kere ta politicamente responsabel. E minister president. Abo ta minister di infrastructura. Bo por manda ter Marlon Cruz, bo por manda ter ken cu bo ke. Abo ta responsabel. Pero e sa bon bon. Kere mi, e sa, e mo, ey tene aki. I den DOW i den dep nan a bisa mi Speed cu e no ta bisa nada, pero cu ta tin un señora ey den cu tabata bon bon cu Otmar, awor ta bon bon cu Evelyn Wever Croes. Anto e ta wheel and deal I ken, den dep. i unda e oficina a su rol ta? Mi ta kere e señora ki ta deal ku e oficina. Pasobra bo mester bai na e oficina prome, pasobra si no bo no ta yega na halto riba e lessenaar. So si bo fam ta Andrade, bo bo peticion pa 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 tereno ta keda abou. Pero depende si bo bo pasa na un bufete di abogado, anto ori e ta manda haña un lift. Riba e lessenaar tin un lift, no? E ta e bufete di abogado so tin e lift. Bo nomber ta bini na halto. Anto bo ta prome nan pa pa e director firma etcetera pa bo haña bo Bo pida tereno. Strika plaka, Pero duru. tin un ko, ey, e koki n kaba no. E koki di Three Rivers no a kaba. Pasobra e uitspraak di hues ku bo por lesa riba Trempan kompleto integral, bo ta bai mira ku tin ho, awe, by the way, awe abogado Dello Gomez a crunch full e sentensia ey den Trempan awe pa nos ku no studia ley por komprondé. Dus splika riba un un na un idioma fácil pa tur hende komprondé. Buska bo trempan bo les'é pasobra e ora bo ta komprondé dikon tin tantu diskushon. E koki ta fo'i man rumannan. Pasobra ami tambe lo puntra ki mishi un hues para un un proyekto ku ta andando kaba, proyekto bai haltu. Mester tin algu ku e hues ta bisa no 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 laga nos nan ta bisa stop stop the bleeding of cut the bleeding. Awel, esei hues a hasi. Pero bo tin ku lesa bo trempan pa bo komprondé tur e luho i detayenan ku tin den e kaso ke ta hole stinky. Asina mes Aruba, ke men nos tin hopi kos mas pa bai konta bo awe pasobra e kos a bai di karnaval pa. Pa hotel. Pa hotel. Pero nos tin yen kos ku nos tin ku bai konta bo awe. Anto djis un rato mi kier rekorda bo si ariba e Comfort Max WhatsApp nan 593 9400 sistema di sterilisá e ambiente unda bo ta traha òf studia òf entretené òf drumi na kas. Sigurá ku bo ta hala rosea di aire limpi i sin bakteria. Yama nan awe mes. Nan ta keda Rockefellerstraat uno. Tambe si bo mester un dagverblijf komo adulto mayor, un vakantieganger, I tambe un kuido bintikuater shete, Kas di mi Chepa ta e lugá. E hende ta yama mi regularmente puntra mi kas number di Kas di mi Chepa. Mi ta duna nan 731 3366, 731 3366. Aki nan hasta massage, manicure, pedicure e grandi ta haya. Kas di mi Chepa. I kòrda tambe riba The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta habrí awe. I Valentine's Day nan ta habrí, ke men bisa bo pareha, ban un rato na The Grand Fish, ban saboriá un kuminda sabroso i e konseho ku mi tin abo ta awe ta pa bo saboriá un aros di marisko, ah, ku nan tin pa bo na The Grand Fish, nan ta warda ariba bo. Tambe Kushina di Tuku ta warda bo, Kushina di Tuku ta warda ariba bo awe pasobra nan tin nan special, sí sí, nan special tei, nan special tei, awe nan tin pa bo. Ribs stobá, ribs stobá, sòpi karni ku pan batí, bakalao, mondongo stobá, sweet and sour shrimp. Yega mesora awor aki na kushina di Tuco pariba di Cheng na Bubali pa bo kumindanan dushi i sabroso. 568 8566, 568 8566. Anto kampion tambe t'ei. Bo pan dushi pa bo regalá Awe bo ser kerí, e bo amistad special of bin kuné na trabou, bo pan dushi moli moli, ranka sali bai kampion awo bai buska bo pan dushi, bo drigidek. Bo pan dushi, bo drigidek tambe t'ei. Wak e drigidek nan aki, sabroso, drigidek fresco fresco. Awe na kampion, bai awo bai buska bo drigidek, bai awo bai buska bo pan dushi, anto no solamente bo pan dushi, Bo concomber chikito tamba yega. Bo concomber chikito na Campeon Self Service. Concomber chikito, pan dushi. Mira nan aki. Asina ki nan ta bin. Sabroso, sabroso. Pan dushi di Campeon. Pan dushi moli moli, fresco fresco crioyo. Anto mira aki tambe. E concomber chikito tambe ta ei. Concomber chikito yega. Concomber chikito, berde, fresco. A yega na Campeon pa bo traha un bon stobá. I yama nos bin come concomber chikito. Anto si bo kier jampou, tin jampou. A keda poco jampou ke drenta awe mainta. No tin hopi. Esun ku bin trempan ta haya su jampou. Bin trempan campeon, busca bo jampou awe na campeon. Jampou! I tambe Brazi konofes mulato. Brazi konofes mulato. I un poko champou tamba keda. Bai awo kampion bai buska di bo. Nan ta warda bo. I Subway, si, bo ke trita trabou awe Valentine's Day, awel bai Subway buska bo platter. Si, bo platter ta warda bo. Bo sandwich platter ku ta warda riba bo. Ayera tabata un dia importante pasobra ayera e bingo Aruba parti hopi plaka ruman. Hopi placa mes. Si, si, si. Bingo Aruba a parti hopi placa ayera. Anto mira aki. Bingo Aruba ta contento. Ayera na e Valentine Bingo, e Powerball di 1600 a wòrdu ganá i ta kuminsá bèk na 250. E progresivo na wega nuebe, ku por sierto a wòrdu ganá tres siman pasá, Tambe a wòrdu ganá ayer atrobe i klaro e ta kuminsá bèk na 5000 florin. Pues, e, pero esei no ta tur. Siman pasá nan a gana 20,000 eldo den 51 yamada. Bo ta kere ku ayera den 47 yamada nan a bolbe dal 20,000 eldo? Awèl, e wega di e sustèn progresivo pa djadumingu awo atrobe ta 20,000. Esei ke men ku djadumingu awo bo chèns ta hopi grandi pa bo gana e 20,000 den 47 yamada. Ke men shownan, bingo Aruba ayera a zòrg pa awe, Valentine's Day, hopi hende tin plaka den nan sako. Anto tin un hende a gana dos biaha. Gana dos biaha. Dikon? Pasobra ta kumpra mas karchi pa e hunga. Ke men ku mas ku un karchi ta tin i el a gana pasobra su karchi tabata su karchi di suerte. Esei ta ku Bingo Aruba. Sha Wilson Moore tambe ta warda riba bo pa asina ten bo auto, bo glas di ofisina. Tan tin bo cover pa stuurwiel, cover pa asiento di bo auto. Tur esaki ta servisio ku nos ta duna 737 3939. Red Fish ta sera awe, mañana ta habri. Ke men, yega e sekanan mañan pa bo saboreá bo piská i bo kalkó krioyo. Aroneis Food Express, Aroneis Food Express ta kòrda bo ku nan tin e kumindanan pa ménos ku dies florin awo. Yega mesora na Aroneis Food Express den Lifeng. Wendy's tin su restorant, su salada, su baked potato, su galiña. Bin Wendy's, drive-thru i restorant ta habrí. E Kowloon Restaurant tambe tin na menu di Dia San Valentino awe. Sí, sí, esei ta na Kowloon Restaurant. Bai come awe di San Valentino. Bo tin chèns di come te ku nuebor di anochi awe. Te ku nuebor di anochi bo por bai come saboreá bo kuminda. I awe nada mas dushi tambe ku un kaha sin tapa trai kasa i rustig bou palo bo kaha di tapa kòrá. Ah, e balashi awe di San Valentino. E kòrá dje tapa ta bisa bo ku awe ta di San Valentino. Anto bo ta haya esaki awe, bai buska bo balashi tapa kòrá i hasi tur hende kontento kontento. Subway t'ei pa bo tambe, kòrá bon. I Café Marilí p'e kumindanan krioyo, kumindanan krioyo ta na Café Marilí. Marina Pirata ta warda bo tambe awe pa asina bo dinner dia di San Valentino, Valentine's Day. Esei ta ku. Marina Pirata ku ta habri despues di seis or. Nan ta warda bo sinkor bai ariba, bin un rato sinta rustig riba e pir, disfruta romanticamente di di San Valentino na Marina Pirata. Y Aruba su loteria tambe t'ey pa bo, si, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Esey ta Aruba su loteria cu ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Si, awe e wega ta awe nan tin pa bo loto di dia 70,000 florin cu dos florin bo por gane. Loto cinco pa charanzon. 220,000, mini mega plus 420,000 florin. I kòrda tambe riba e otro weganan di katochi ku nan tin pa bo. Anto mi tin un otro kinan pa bo tambe, e Valentine's Day. Digicel ta ku Valentine's Day. Awe riba Valentine's Day tin premio garantisá den My Digicel app. Aktivá un plan òf mester di un tin un plan aktivo pa por shake. Tin premio manera Dinner for Two. Y couples massage. Tambe riba social media tin chens di gana dos premio. Un di nan ta un premio di Carmen Steffens y e otro di Dushi Eyewear di Aruba Vision Center. Follow e page di Digicel awe pa mas informacion con pa participa pasobra awe bo por shake Ok and win cu Digicel awe ariba di San Valentino no lubida. Y nos ta bay continua cu mas informacion pasobra Marichi Printing tambe ta corda bo cu nan tin e shirtnan bo ke traha bo shirt di di San Valentino awel core bay prindi bo wo na Marichi Printing yama nan 586 8989 586 8989 Aruba nos awe durante oranan di mainta tambe. Imagina bo, awe ta dia paskel ku hendenan mester haya flor, amor, invita bo bai kome, kombersa ku bo, duna bo kariño i amor. Awel. Breakfast special ku webo traha den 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 kurason, un tayo di kurason. Den tayo di kurason. Awel, shownan, mi kier bisa bo ku un ta tur hende ta tin e suerte ei awe. No, ma wak un koe no. Pasobra habia un gai den un Getz preto. Na Madiki Kavel, ya, alsjeblieft? Ah, Hooiberg, sorry, disculpa. Hooiberg Kavel, 24 ora ta ei. Hooiberg Kavel, net na e parti patras di Hooiberg. Ke men, bo tin e parti kaminda grandi, Kaya Betico, i bo tin esun parti patras. Einan ta keda Hooiberg Kavel. A yega un chubato den un auto Getz preto. Anto e kompai aki a yega serka su ex. E yega serka su ex pa pidié doshi ban hasi bon. I ni el a yega ku flor na man. Tampoko. Chukulati tampoko. El a bin ku un boxing glove den su man. Anto el a kier a bin hunga MMA ku su ex. Anto esei a pone ku el a dal e señora su ex of su ex, su frei of su señora, mi no sa kiko ta precies di dje, su kasá of su ex frei, dale pero mal sla brother. Sangra tur su boka ku su nanishi. Awor mi pregunta ta e koki ta normal? Un djaluna mainta Valentine's Day. En bes di bo dun'é amor manera ami ta duna mi kasá òf mi ta duna mi dusi dusi di kokolishi, anto bo ta bin pone sla den e señora su kurpa, un ta sistema sua. Hermano, nos ora nan detené bo, nos ta bai pone bo potrèt pa nos mustra Aruba ki tipo di hòmber bo ta. Ku ariba un dia ku ménos hende ta spera, kos ku nunka mas a pasa, pero nèt awe, un fecha mas fásil pa kòrda, bo ta un gran abusador di hende muhé. Bo ta yega pone sla, ambulans mester a bin pa atendé ku e señora tambe pa su slanan i gòlpinan ku el a haya. Polis a yega mesora, pero naturalmente ora polis a yega. Mira un cobarde y la bay gao. El a somentá. No ser para y nada, no wara polis yega. No ser para. Bo sa homber bo ta ora bo bringa cu e señora, bo ex, bo mester homber para wara tambe ora autoridad yega. Ora homber of hende muhernan yega balente pa pone sla den bo curpa si tin mester. Pero esey ta e situacion. Nos tin otro informe tambe pasobra den fin di siman nos tin un, a bisa boso un poco di cu tin un blind spot no. Un blind spot entre Vader Piet cu Rincon. Mas o menos caminda cu nan a haya e guy sin sin bida, su restonan cu nos mes a hiba policianan. Nan a den fin di siman ta tin como dies dies jerrycan a drief yega. Awo. Djabièrnè nos ta den kontakto ku Kustwacht e nan di komi ku nan no a haña ningun melding. E momento ei hendenan ta yama nos bisa nos ku asta boto a bòlter i ku hendenan a subi tera. Pero nos amigunan di Kustwacht a bisa nan no a haña ningun melding. Ayera polis a bai i tur e konan aki nan bisa bo flat tur e konan aki ta danki na e Trabou di nos amigunan di Parke Arikok ku tin wowo tur kaminda kuidando nos kostanan pa osea pa seguridat di nos pais tambe. Nan ta zòrg pa ningun sushedat òf si topa kos straño nan ta mèld nan etsetera ku ta un trabou un nan deber ku nan tin pa hasi. Anto ayera a yega Rafnan a topa ku dies jerrycan dies jerrycan bashí. Kiko ta pasando? Awor mi ta splika bo. Loke ta pasando ta ku na e blind spot aki, awor mi ke tende hende bisa mi, Eh, bo, bo ta bisa nan ku no tin ku drenta. No, no, no. Ami a bisa abo. Awor abo haya sa na unda nan ta drenta, pasobra nan si sa unda nan tin ku drenta. Pasobra abo sa ku nan ta drenta dje nan. Abo no sa ku nan ta drenta dje nan. Ami ta bisa bo awor, promé ku bo keha bisa, Oh, bo mi ta bisa nan unda nan tin ku drenta. No, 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 no. Abo no sa. Anan si sa, i nan ta drentando. Nan ta drentando, mi awor mi ta bisa tur hende, ta bin Aruba awor ta ya sa ta di unda e hendenan drentando sin ku nan ta ser gará. Dikon? Pasobra e ora ei den e área ei no tin ningun alma, shonnan. No tin un alma einan. E ta pariba di e molinonan di biento, banda di Rincon, Vader Piet, e bandanan, e bandanan. Ami mes, ora mi yega einan mi di, Hesus, esaki ta un lugar ku ken ku ta por yega einan hasi kico ke ke. Kualke yu itera por bai kima sin paña mes su nu mes por kima e banda nan pasobra no tin un alma e banda ruman. Ta ora ku e bandera kòrá di kazèrna ta na haltu bo tin ku paga tinu pa bal un kuebu pasobra nan ta train. Pero for de rest e tras no tin nada. Asta helikòpter baha einan mi meta ta ei. P'esei mi ke splika bo ku awoki nan tin un blind spot i i. Awe nos a puntra Minister Rocochong riba dje y e ta na altura tambe di dje. E ta na altura. Y nan ta wardando Hulanda manda placa. Bo tende? Nan ta wardando Hulanda manda placa pa nan atende ki e buracu aki. Cu e blind spot cu nan tin. Ke men si ta bon den weekend a yega entre shete pa dies hende. Dikon nan ta usa jerrycannan aki? Pasobra e área ei ta peligroso. Anto nan ta tene na e jerrycannan aki i fásilmente nan ta wanta riba awa te ora nan yega tera. Esei ta loke ta pasando Aruba. I hera nan ta bin ku droga tambe. Ke men probablemente droga i hende ilegal a subi tera den oranan di mardugá etc. I nos tin informashon ku e boto aki ka bin ora ku el a bai hendenan ku el a lora bèk ola a dale pasobra dianan aki la mata malu ola a dale anto el a bòlter el a sink esei tambe nos a tende outoridat ta investigando. Pero danki Dios aparentemente tur hende a logra yega tera. Tur hende, kapitan, e pasaheronan ku nan a bula na awa ku nan jerrycan i despues nan ta kansa kana bai nan ta laga jerrycan atras no. Kimen e jerrycan i ta p'esei bo ta haya sa ku tin hende drenta pasobra tur e jerrycannan atrobe so poko dia kaba nos ta tei a haya jerrycannan. E biaha atrobe a haya un set di jerrycan. I esaki ta jerrycannan ku ta ser usá pa e hendenan por logra move meimei di tur e awa brutu ei pa nan por yega tera. Ke men ayera a haya jerrycannan di hendenan ku a yega un dia promé òf dos dia promé. I e spot aki ta gewoon un spot ku e radar no por kapta. Nan ta bin chaya banda, drenta mardugá. Niun hende no sa. Pero kiko ta e komentario di Minister Rocco Chong ariba e tematika aki? Mi koleganan tabata tei den e konferensia di prensa. Nos ta bai skucha un ratu pa e e tei no? E Rocco Chong ariba e e e ilegalnan. E blind spot. Blind spot. Radar. Nos ta tei, nos sa y naturalmente ta nos ta haci e preguntanan aki na na Minister Rocco Chong, nos coleganan cu ta bay e conferencia y el a duna e siguiente contesta. Laga nos scucha e mandatario. Minister, por ultimo, Vader Piet y Rincon. Den e area ey nos a tuma nota cu den ultimo dianan a bin haya diferente jerrycan. Ta mustra cu kisas esaki ta atrobe, un percepcion cu tin un blind spot eynan di radar y cu constantemente embarcacionnan di ilegal ta keda yega cerca e banda. E blind spot aki tin bo atencion? Sigur ku si. Mi ta mi ta bolbe referí na e reunionnan stratégiko ku nos tin pa loke ta seguridat na nos frontera. Kada siman ta reuní ku tur e stakeholdersnan. Invershonnan ta wòrdu hasí no solamente riba e parti teknológiko, pero tambe pa loke ta e parti, manera nan ta bisa, boots on the ground, dus e kustsurveillance team. Mi mester bisa ku mi no a wak boso a raportá e parti aki, pero a base di e plan ku nos a traha Na òktober último, na desèmber, Hulanda a aprobá kuater miyon euro pa nos por sigui fortifiká seguridat na nos frontera. Ke men sigur e tin nos atenshon. E ta keda un reto grandi tur parti di mundu pa wanta nos fronteranan hermétikamente será. Bon bo wak e minister, bo no ta papia ku nos. Bo ta kore pa nos. Ora nos pone microfon. Bo ta kore bai subi auto. Papia, subi auto. Alvin Wever tin auto full he blasta ergo pa abo ku Andy subi bai. Mi ke men, bo, bo, si bo ke 24 ora na bo cobertura, pasobra obviamente bo a bisa, bo no a mira ku nos a duna bo cobertura. I niun hende sa di dje, ke men niun hende Pasobra mire. si nos no publik'é, Niun hende no sa. Niun hende no sa. I nos a dispuesto publiká bo konan, pero bo tin ku manda nan tur. Ni invitashon nos a haya, imagina bo. Pero nos ta zòrg pa tei si. Nos ta mas cu bolo preto na bruid de arroceros. Sin invitacion menos ta yega pa nos duna cobertura paso papiao di rocochon. Awe el a bisa tambe cu tabatin un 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 inval, como ta yama un. Menasa? No, no, esun cu ta tin aki cu nan bay controla pa Ah, un entrada hudicial riba celnan den. Nan bay check e celnan pasobra berdad ta cu ultimo simannan e coman e bay fe man no presonan ta hasta bay live den kia. Ambiente den cel live riba Facebook ke man e coco ta na cas nan ta no anto e e e ta ripara cu e situacion di celular den kia ta ta basta serio. Anteori den fin di siman a tuma lugar un un entrada hudicial na unda cu e ekiponan di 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 anti-motin di kia pero hunto renforsa pa Cuerpo Policial Aruba hunto cu e Mobiele Eenheid a drenta paden y asina haci un inval. Awor e ta bin pa anuncia pero anos me por anuncia pasobra nos tabata live before nos tabata presente na momento cu polisnan a drenta kia haci control y nos a informa caba ku nan a haña material i den, pues nan a haña celular, otro konan ku no mag ta den un sèl di un prizon. No sa si nan a haña arma tambe, pero celular sigur nan a haña. Di ken nan a hañ'é, kua celular nan a haña, nos no sa ainda, pero nan a haña. Anto den e kaso aki awe e, dilanti camera? Awe e e e e e, mester menshoná ku e e e, kon ta yama? E e e hendenan aki a el a bin pa confirma e noticia di 24 ora, danki minister, pero nos ta sa caba. Pero en en ke bisa mucho mas ko, pero e ta ta pret, pasobra ripara ki gana ki ta traha bruha. E prome ku nos a papia ku ne riba kiko a pasa den kia, anos ke sa unda Gino Winkler ta. Pasobra tin rumor ta kore fe masha tempo kaba ku e ta loko pa bula su kabes afo. Parse ku tin un kes kes fe tin piká p'ea e ke hala Gino Winkler. E no gust'é. Awor tin poder anto e por hasié. Awor tin poder. Awor na novèmber nos a entrevist'é kaba. Na novèmber binti bintiun nos a entrevistá Rocco Chong, minister di hustisia. El a bisa ku bèrdat e ta papiando ku sindikato pero e no ta bai hala Gino Winkler djei. Pero e ke bin ku un reorganisashon sin. Un manera masha nechi. Anteori, awoki el a bisa nos awe, prepara e video pa mi por favor, como por arte de magia. Cos cu nos ta ta mira, nos ta mira ta bin y nos ta tende que ta biniendo. El a confirme. E wegan aki ruman, nos tiran door en door, te pensé no gusta nos, pasobra nos nos ta nos ta nos ta djawe, nos ta djawe. Nos ta mane Mark Oduber, nos ta mira e tempestad, e mal tempo, nos ta mir'é di leu ke ta bin kaba. Ke men nos por a mir'é i di masha tempu nos ta papia den notisia kaba. Nan ta bai traha un chalaka pa Gino Winkler. Anto awoki nan a bisa, Hepa! Tin un menasa di morto kontra Gino Winkler. Ken a menas'é? Unda nan a menas'é? Kiko nan a menas'é? Nos no sa. Gobièrnu no sa. Pero nan a menas'é, anto e tin ku bai fekia. E tin ku keda kas pa e pasobra e ta menasá. Anto den mes rosea. Nan ta haciendo un un preparacion pa nan haci un, como ta yama e koki, un un un. Reorganisatie, un reorganisacion den e instituto penitenciario, den cual probablemente den e reorganisatie, pobrecito Winklaar no ta bay tin un stoel pa sinta. Atrobe nos ta bay tin un ambtenaar schaal dieseis cu 25% sinta na cas y nos ta bay paga un di dos pa bira director, ta asina e wega ta bay. Pero nos ta papia cu Rocco Chong, nos a haci e pregunta, anto ban wak kico el a contesta akinan. Cu señor Marco Espinosa di 24 ora dot com cu ta nos ultimo miembro di prensa den sala. Minister, toch algun pregunta relaciona cu e loke bo a papia un rato pasa ey, tabata papia di un reorganisacion de parti di kia. Nos a bin comprende cu pa par di dia caba a tuma nota ausencia di e director. Esaki ta parti di reorganisacion? Tin algun comentario riba esaki? No, e e ta un bon pregunta. E ausencia di e director na kia tin djaber cu un menasa cu el a haña aña pasá. Anto a base di e manera nan ta yam'é e stelsel bewaken en beveiligen, bo tin un centraal domein, bo tin un decentraal domein, a base di esei tin konsehonan ta drenta. I p'e motibu ei e direktor no por tabata presente na kia. Nos ta bezig ta evaluando e parti aki pa wak ki ki momento e lo por bai bai bèk Tin na indikashon kia di na su kantor. Sorry, tin indikashon di ki seno e menasanan aki ta bin for di dje, trahadónan, e presonan? No, menasanan dirigí kontra su bida. Ke ta kosnan ku nos mester tuma hopi na serio i p'esei atrobe nos tin e stelsel bewaken en beveiligen ku ta un órgano independiente ku ta konsehá nos riba e partinan aki. Kedando riba e tema di Kia, den fin di siman, si mi no ta herá, tabata tin un akshon basta grandi ku a tuma lugar den Kia mes. Por informá nos si tabata tin algun hallazgo ku keda hasí. Anota den último, si mi no ta herá, último siman, dos siman, asta presonan tabata hasi live streaming for di sèl. A haya algu? Sí, mi mester bisa un un pabien grandi na na personal di Kia pa ku e akshon aki ku nan a organisá. Tin diferente otro kuerponan tambe ku a asistí nan. Tin diferente artefakto a wòrdu hañá, pero pa mas detayes mi lo sugerí pa bos tuma kontakto ku direktor di kia mes. Ku ta ausente. Blef? Ku ta ausente. Mi ta kere bo sa kon pa hañ'é. Bai contest di Marco cu bo no a spera. Mi ke ben, bo ta kabi bisa ke homber ta na kas pasobra tin menasa i morto e no por traha. Anto bo ta bisa mi bai hasi e pregunta. Ni ora e tei ta contesta nos preguntanan. Awor bo ta bisa mi bai hasi Gino Winkler pregunta. Mi ke ben, minister, bo mes ta realisa Kiko bo ta papia? Anto, anto, bo sa no, ku tur respet, ku tur respet, ami ta sinti ku bo, bosnan ta mane un shap den mi shap. Ke men, mi ta, segun mi, bosnan ta bezig ku boso mes a, boso mes, ami ke sa unda e menasa aki a yega. Si Gino mes a haya e menasa aki, òf ta boso grupo di inteligensia privá ku bos tin den banda ta trahando i ku ta dirigí huntu ku bo, Rocco? E grupo kaminda bo kasá tambe ta kana modelá awor den dje. Ok, e grupo ei, huntu ku Dolfi, ku e hendenan ei, si ta nan mes a orkestrá un menasa Sa kontra pasa. Gino, pa huntu abo logra loke bo kier pa hala Gino dje nan, anto pone bo management team manehá e lugá. Mi ta mi ta kere mas esei esei ta loke ta pasando. Esei ta loke ta pasando. Kaminda bo ke hala Gino un banda, bo mes sa bo tin e poder, bo por hasié, anto hasi bo kos rustig na aki i pone bo management team, pone bo hendenan na bo lugánan ku bo kier pa ku. Pero kere mi. Awor nan di ku Gino Winkler tin un menasa di morto, no? Menasa di morto kontra dje. Anto minister bis'é, No bin kia, pero si bo ke bo por traha for e balashi. Na balashi ta? Bo por traha for di e e ofisina. Tin na unda ta ta wari polis bieu di balashi su tras, nan a traha un edifisio pa bai, nan duna kurso segun mi. Ta mane e e Training, ki training pa personal di kia. Anto einan si djino pasobra e menasa ta solamente na santo di patilla. Si ta einan e tiro no ta yega. Si e bai na balashi nan no e e einan no ta muri. Pero na kia so e por muri. Na na balashi e menasa no ta konta. A mi sa kua departamento a duna e konseho i na minister pero bo sa e e e. E ta motibu pa hole. Tin ora mi tin ora mi mi no ke bisa ku niun hende ta sabí òf hendenan no ta sabí pero tin ora mi ta sinti ku gobièrnu ta kere òf ta pensa si òf ta soña ku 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 nos ta hopi dòm òf ku nos no ta komprondé e konan por ta pero pero tin ora bo sa mi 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 no. Laga mi kome boli aki pasobra. Mi no ke. Mi no ke bisa minister nada, ma mi no falta respet nada, pasobra ta minister ta no. Pero, un rato, un rato. Pero minister, ora nan menasa un hende cu morto, Ta pasobra bo ta menasá binticuatro shete full Aruba. Ke men en bes bo bisa Gino no sinta na e e prome oficina, sinta di dos. Pasobra e menasa di morto ta den e prome oficina so. Den di dos nan ta mata bo y nan ta ok, bo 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 keda den. Anto mihó bo su buska ken a menas'é. Mihó bo su buska di unda e fuente ta. Si e ta eksistí, pasobra manera ku boso storia di Chananzi ku Shon Arey ta zona, ta zona mi manera un menasa fabriká pa por reorganisá kia, sak'é afó. Pero Gino, habri bo wowo ruman, habri bo wowo, e gana ki traha un chalaka pa bo. Na me traha nan kos. Pero mi ke mustra bo algo, Minister Rakochon. Un trouwring ta koki nan. Bai un trouwring? Duzi duzi manda bo un trouwring. Duzi duzi ku range na kaminda. Pone potret pa mi mustra Minister Rocochon algo pa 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 e comprende di con nos ta comprende e weganan aki di dje. Meneer, señor Rocochon, Ministro, ta wak e potret aki? Bo no ta bay reconoce niun hende aki bo, eh? Ma na e lugar aki, Bo no pasa nan. Bo no pasa nan nunca. Bo no sa kiko ta mes. Pero laga ami cu Split splica, ami cu Speed por splica bo. Ama es un draai den dor i koisi. E oficina ey ta oficina di Recherche Oranjestad. Tempo ke tabata bou di Scaramouche. Bai di bushalte. Ban, bo, bo tin ku disidí si bo ta kome bola o bo ta papia. Dos kos no e gor. Bou di bushalte nan, tras di, tras di bushalte na Scaramouche abou, e nan tin ofisina di recherche. Anto bo ta wak e mucha sintá na skina den skochi ei, esei ta mi. Anto esei ta Ezekiel Josefa. Ta un di e hefenan di recherche tempo ya. Wak e skina ya. Anto. Den skol Josefo ta? Josefo mo laga. Mucha mucha. E tempo tin computer no ta typewriter no. Ratakatakatakatakatakataka. Ta typewriter no? Te nan mo laga. Telefon di ring ring. Si. Asina ku ta bai tempo ke men nos ta volg e koki di hopi aña. Sen ke men ku nos ta polisi no no bruha no. Pero nos ta volg e kon aki. Anto nos por mira di leu ora ta bin ku wega. Pasobra e koki ta hole un wega. Òf bo ta menasá òf bo no ta menasá. Ta pa eskohe mucha muhé, e gai di ke mucha muhé, òf bo ta na estado òf bo no ta. Bo no por ta mitá na estado. Tòg? Bo no por ta mitá menasá. Ke men si bo ta menasá na kia, bo ta menasá pa bo kas, bo ta menasá rònt Aruba. Ami ta kòrda den pasado, Spita, bo ta kòrda, nan a menasá kòrpschef di polis. Arestá si tim ta kore kuné, hib'é kas, kuid'é, wak'é. Ta kòrda eks minister defunto Rudy Croes, nan lo a menas'é. Nan ta kore kuné rònt Aruba di bar pa bar, di di kas unda ke bai. Den ke mena nan me kuminsá tira otro den outo. E bala ta pasa di paden ora ku nos amigunan hasi onderzoek resultá ku bala no sali di pafó bin paden, Bala sali di di paden paden. bai pafó. Tur esei. Ami ta kòrda tempu nan Ke me nan menasá fiskal. Mi ta mira Atey drumí den skina nan mandi Roy Santo tur es bandanan. Korekto, kuida fiskal. Hues. Ke me anos den nos ervaring ora bo bisa un hoofd van dienst Un hende ta menasá, ami ta kòrda nan menasá señora di DRH, Omaira Lares, nan a pone kuerpo spesial kuid'é na su kas, polis busk'é i b'é rijden toezicht na DRH. Esei ta menasa riba un hoofd van dienst. Ami nunka no intende ku bo ta menasá un hoofd van dienst di un instituto hudisial, un sterke arm, un ordedienst manera ku nan meta yam'é, anto bo ta menasá e direkteur di un ordedienst. Anto bo ta bis'é, No traha na bo dins, no traha na kia. Si bo traha na balashi, e ori einan ta oké, einan e menasa no ta gat op. Keme unu. Esun ku a bin ku e menasa, e meresé un premio. E departamento ku a duna e konseho na minister, e meresé dos premio. Par di sirke ta, Pascal. Pasobra e koki ta un sirko, rumannan. Pero un kome ke splika, e minister ki ta bai. Nos nos tur ta di akuerdo ku el a el a sali malo kaba i e no por bai drecha e foutnan ku el a hasi i su bida personal no ta yudando, obviamente. El a bai atras den voto, e ta bai sigui bai atras. No ta eksistí bai dilanti den voto mientras bo ta bo ta riba un racha di bai atras. Pasobra bo ta atras bo ta bayendo. Pero mi mensahe ta na e hovendienstnan. Esunnan ku ta yudando e sirko aki. Kòrda bon, e polítiko ta bin, e ta bai, abo ta keda. Na final di la kuenta, abo ta bai lèg verantwoordelijkheid si bo a traha ku eer en geweten òf bo a gaña pa bo yuda un polítiko. Pasobra bo tambe tin ku bai kuné. Pasobra e ora, ora bo tende gobièrnu a kai, prepará bo handbag, kita kita pòtrèt di kasá, di yu den ofisina, ruim òp hinka den bo handbag i bai bo kas bo tambe. Pasobra tin hende ta hungando un wega manera si Spiritu bisa, nan ta parti di e sirko. E ta bo pleno derecho, bo mag ta parti di e sirko. Dal bai. Pero ora ku gobièrnu bai, por fabor, hasi e pueblo aki un fabor, bai ku nan tambe. No keda atras. No keda atras. Pasobra e kon aki tin bia asta pa nos informá pueblo, hende ta kere ku ta nos ta hasiendo un joke. Pero kon serio ku ta? Ku un hoven dins di kia ta bou menasa, pero e no por traha na kia, e por traha na Balashi. Pero nan sa ta ken a menas'é si. Pero de, po, como por arte de magia nan ta, nan ta bezig ta reorganisa departamento y e chance hopi grandi ke ta regresa den e re, den e reorganisatie. Wel ta bon tono. Ke me wou tur de hoofddienst ku nan ke kore ku bo, nan ta bisa ku tin un menasa drenta of tin un onderzoek kontra bo, sa kaba afó. Y e departamentonan ta koperá tambe ku e wega aki. Heran ta bisa no, ta na ministerie e menasa drenta of ta na ministerie e e tip a drenta ku tin algo ta bai na robes. Ta kono ku nos a mester mira hopi di serka i mi ta spera ku meneer de procureur general pa bin di Boneiru i nan bo ta ta ku vakansi kaba. Aki nan bo no por bin vakansi ruman. Aki nos ta expect bo bin traha. Pero ya kaba ki ora bo bo skibi un ko bo ta gaba gobierno. Mi no sa ki lollipop bo a haña of Mi no sa kina primitivo. Pero na Aruba bo no por bin pa vakantie ganger. Pasobra nos ta bay keda tur dia riba bo lomba ruman. Pasobra nos mester un procureur general kinan cu un bon wesi lomba, cu un lomba bon faha pa tuma decision hasta esunnan cu ta fastioso. Hasta esunnan cu bo no ta bira popular pa nan. Pero bo tin cu tuma nan si ruman. Pero pa abo ta na cabes di un un organisacion hudicial caminda cu tin e weganan ki ta tumando lugar y abo ta permitié, e ora bo ta bira parti di e circo. Nos ta spera cu nos ta robes. Nos ta spera cu bo ta na tempo ainda pa bo corigi y mustra pueblo cu tin un procurador general caminda pueblo por mira bek na dje. Pasobra awor ki ta parce cu ta nos so cu nos mes. Ora bon na Aruba, politiconan ta papia di shen aña. Nos no tin un ombudsman. Si abo no di acuerdo cu algo gobierno, bo no tin un camin di bay. Hasta Corsou tin, tur caminda tin. Aruba como un di e uniconan den Reino no tin un ombudsman. Un hende cu bo bay siga dje, sin cu nan ta tene gobierno por persigui bo. Y e tin e poder pa corigi cos den gobierno. Aruba no tin. Nan ka mira ku e menasa ku Gina haya aparentemente ta mesun menasa ku Evelyn tambe a haya. Pasobra ora ku Evelyn haya menasa el a subi avion bai Disney World. Abo ta kòrda? Sí. Ah, pa bo sa. Aparentemente esaki ta un menasa orkestrá dor di e team nobo sirko di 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 miembronan nobo di e sirko di Ròkò. I kaminda su kasá tambe awor ki ta traha. Nan mes a bai orkestrá un menasa. Ora bon, e koki ta andando un par di siman kaba, no? Un ta djawe. I, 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 i anos a bin, nos a tin e pregunta ki kla kaba pa, pa minister uh, Rocco Chong, ta kere e sa, e sa ku nos haya sa, kere na, el a sintié, i um, e mes mester a bis'é awe tambe, i p'esei mes nos a, nos a trese e informashon aki pa bo awe. Kiko ta pasando ku Kia, etcetera, Nan di ku mi imagina bo ku na un, un Kia Caminda cu bo tin tanto homber di cuerpo especial Arubano arma pafó. Ex militar. Ex militar. Di leu caba nan ta cu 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 carabina, cu metrayeur, cu tur co. Anto e homber traha na kia. Nan ta wak bo bin nan ta controla bo di leu. Ora bo yega y nan tin hende arma. Trahador di kia ta arma na porta y fo ora bo yega. Pero eynan e homber no ta sigur. Na oficina di Balashi cu tin hende arma eynan ta sigur. Eynan na kia cu camara cu tur co. No, e no ta sigur. Bai balashi. Awel, e jingo ta, ta, ta gana mi nan tin para mata bo, ruman. Mi obo keda bo kas. Paso, e, nan ta hinkando bo den boki leon. Pero loke nos ke mustra bo ta, Gino, gaña ta gaña bo ku tin menasa, ruman. Paso, abo tambe ta polis. Bo tabata polis, bo sa kiko ta un menasa di morto, bo sa kon... Inspecteur, hoofdinspecteur hasta. Bo ta un guy ka maneha na RST. Bo sa wega na ki. Nan ta hungando bon wega, Gino. Wak bo wowo hancho abrí, pasobra un kos bo por ta sigur, bo no por sera wowo ku e hendenan aki. Warda nan ta warda bo faya pa nan purba horka bo dòbel seis. Pero bo ta bin van huize, van huize bo ta bin bon prepará. Ke mi ta sigur ku bo ta prepará pa e siguiente dominó spèl di e minister pa bo tin bo piedra kla kaba pa bo hung'é. Pa bo chang'é. I wak bo chang'é, ruman. Paso nan ta bo tras. E kon aki di menasa ku kiko. Anto si bo horka double seis, bo horka tur. Pero wak bo horka double seis ku tur esun na mesa no. Tur esun ku ta fasilitando Ròkachòn pa e weganan aki. Bo un wega kontra bo. Tur e departamentonan, tur bo amigonan i koleganan ku bo a kere den nan, ku bo a kere den nan, kòrda ku nan tambe ta na mesa. Ke men wapa bo tin bon piedra pa ora bo horka dòbel seis di e minister, bo horka di tur e otro hof van diensten tambe ku tambe ta bushando bo pa bo pas i pa nan saka bo for e wega. Ta wega di saka bo for e wega ta. Ta esei ta bezig. Manera sta di Pone bo baila stoel en dansa, kita e stoel net ora abo di sinta pa nan laga bo kai. Ta esei nan ta bezig kuné ruman. Wak kaya, wak kaya, konseho ku nos, kòrda bon ta di kaya nos ta, nos ta skuchando tur kos ku ta pasando, ta p'esei nos por papia riba dje awor aki, nos por papia riba dje, pasobra no ta por nada e preguntanan a bai awe dor di nos reportero. Shownan, Airtec ta kontinuá ku su airconan pa e pueblo. Si bo airco a daña, yama pa bo airco nobo. Nos ta yega mesora. Pidi bo airco den mei ora bo airco nobo t'ei. Anto bo por paga cash i bo por swipe serka nos. Nos ta tres'é pa bo. Esei ta ku Airtec, Curiestraat dos. Sí, bo por pasa personalmente tambe na Curiestraat dos patras di Arcoiris Kleuterschool, ex Magriet School, Magriet School. Einan bo por yega òf yama nan. 583 9944 Nan ta kla pa yuda bo. Hello Laundry ta laba, seka i dobla. Laba, seka i dobla na Hello Laundry. Si bo no tin tempo, laga nos brinda bo un tremendo servisio di buska i hiba bo pañanan bek pa bo kompletamente gratis. Nos tin free pick-up i delivery. 561 7989 t'e number di telefon. I bo kòrda tambe ariba e Kalichi Mix. Esei ta di Atco. Atco tin su Caliche Mix, 593, 18 30. Alternativa, tremendo alternativa bo yena for bo fundeshi y tambe tereno pa cualke construccion. 20 forin pa yarda. Yama nos awe mes. Un seis sinku ta numero di forenses. Nos ta yega documenta tur loke t'e accidente cu bo ta envolvi aden. Un seis sinku bo tin cu yama. Forenses, nan ta bin documenta tur cos. Smart System Security. Tambe tin un pakete, y mañana mi ta bay papia cu bo riba e pakete cu nan a lansa pa e pueblo di Smart System Security. Si, 588 4259. Nan ta cu pueblo su seguridad. Smart System Security. Alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Problema cu dak di cas, awa ta bashi dia nan aki no, awa yobe, awa ta mane, awa ta mane straño, awacero. Pero esaki ta e awacero bon, ora e awa cay ta mane limpi no, esaki awa, awa limpi ta. Awi awacero. Si, awa awacero. Esaki ta un limpio. Nan a manda awi Papa Dios pa nos. Pero si bo si ta lek paden, yama A to Z pa drecha dak pa bo. 7 41 48 dies. Shete kuater un kuater ocho dies ta e number di telefon. I kòrda bon tambe, Fast Delivery tin un servisio ku nan mes un avion pa hiba e karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Tuma kontakto ku nan awe 588 06 40 i keda pendiente pasobra pronto nan ta bula tambe. Pa Colombia, sí, pa hiba bo carga y trece carga pa bo for di Colombia. Keda pendiente. Em, CarQuest Aruba tin tur cos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter, spark plug. CarQuest tine pa bo. Si bo ta busca bateria di auto, boto, truck, ta na CarQuest bo mester ta. E bateria number uno na Merca, Die Hard, nos tine pa bo. Si bo ta buscando un pieza y no por haya na Aruba, nos ta special order esaki pa bo. Pa bo direct y mesora y na un di nos warehouse di Advance na Merca, nos ta pidié y den tempo record e ta yega den bo man pa asina bo pone bo vehiculo riba caya. Yama nos, nos ta keda na Piedra Plat. Si bo mester mas informacion, 585 06 60. CarQuest ta warda ariba bo. Nos ta sigui cu mas informe pasobra awe marduga tambe ta tin un accidente basta grave. Un persona, chauffeur, nacionalidad Venezolano, tabata bin for di Westpunt. Nos tin imagennan tambe pa mustra bo. Accidente a pasa bini cuator di marduga y te cu ocho di mei, nuebe or di mainta ainda investigacion tabata andando. Imagina bo, di cuator pasa di marduga, nuebe or di mainta ainda caminda tabata cera. Esaki tabata e desgracia cu a sosode den oranan di marduga. Caminda un auto, esey segun mi no tin. No, esun bo a cay manda worde den e chat group. Den dia. E, sí, e auto a dal banda di, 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 di Rooi Santo. Einan ta caminda cu e auto a dal na Rooi Santo. E mes un den dia, den dia. E wak si mi ta hier, Em, e wak mes ora aki. Buscando Sí, portret di un buscando. accidente. E ta un video, mi tin un video, video, video. Un video ta. Awe den dia, si. Tei, m'a manda e pa bo. Si, e e auto ta bin for di Westpunt bayendo Playa y na altura di Rooi Santo e chauffeur a perde control na stuur di auto of el a pega soño, mi no sa kico pas'é. El a baha caminda na man robes y a bay dal Bai den skual anto pega den kura di kas. Esaki ta aksidente. Pa bo mira imágennan aki, kaminda di investigashon tabata andando e momento ei, bo ta mira kon ainda mainta awa ta kai moha tur e polisnan ku tabata tin e kaminda será i esnan di forenses tambe ku tabata trahando huntu ku e tim forensiko di polis i un seisinku tambe. Un Chevrolet Aveo, e outo aki a dal masha duru mes den e skina di e muraya. E muraya mes a keda intakto aki. Anto chauffeur e momento ey tabata mustra grave of critico. Nan no sa si e ta si e tabata critico door di sla of e tabata bebi. E tabata si mustra hopi malo e no tabata reacciona. E no tabata reacciona. Y a pidi ambulans cu urgencia y mirando e situacion cu nan analisa uno serio nan ahora ey a cuminsa cu investigacion n'e sitio pa saca afo kico a pasa exactamente pasobra el a baha caminda bay dal slip den scual bay dal den e muraya y e chauffeur a keda herida y nan a haci investigacion n'e sitio mira polisnan y nan bezig e ora ey net momento mainta cu ta bas druk ainda caminda ta cera shete or ocho or nuebe or n'ey nan a habri caminda despues cu cuatro or e accidente a sosode. Desgracia serio den oranan di mainta aya maruga na altura di Rooi Santo. Un otro caso tambe cu nos tin pa bo ta, y check e potretnan despues di esey, ta caminda cu un persona, un dama ilegal, nacionalidad Venezolano, lo a kibra e confiansa cu Guarda Nos Costa a dun'é. Kiko nos ke men ku esaki? Ora ku Guarda Nos Costa ta detené bo, haya bo o bai ku bo pasobra bo status no ta legal na Aruba, nan ta a base di bo, osea, pa no tene bo, si, a base di konfiansa nan ta duna bo espasio ku bo por bai liber. Pero bo mester mèld por ta un be pa siman òf tres be pa siman, mi no sa kon e koi tin ka den otro, pero bo tin ku mèld. Bo mester presentá, mèld. Firma. Firma. Ku bo ta na Aruba. Ku bo ta na Aruba i despues ora ku nan mester di bo ku bo tin ku bai, bo mester ta available tambe pa bo bai. Anto e señora aki e tin un pareha tambe ku tin nan dos tin yu, ya, yu a nase na Aruba, nan tin yu. E nan tin famia tambe ku tambe ta ilegal. Nan ta tin papel di asilo, nan a nenga nan e asilo, ke men awor ke nan ta pendiente pa nan bai bek nan pais. Un di nan aparentemente ta reglando pa haya su permiso tog, pero e no a haya ainda, ke men e no sa si ta bai haya tampoko su prome permiso. Anto e señora no a meld mas. El a kumsa meld, despues e no a meld mas. A bis'é ke mester bai. El a presentá a hasi tèst di covid. El a presentá pa hasi tèst di covid pa e por bai e fin di siman ka pasa. Finalmente, ora yega e ora di bai, e no a presentá pa bai. Ke men e no a presentá, ke men el a keda skondí. Den pasado, den ora ku tabata wòrdu manehá pa otro persona, Warros Kos tabata wòrdu manehá pa otro direktor, Nan tabata like con aki pasa bay. Nan nan ta bisa, ok, bo no a presenta e ora, ya, nan no ta bay sali busca bo drechi. Pero awor ki tin un maneho, Patrick, caminda cu bo si bo no presenta bo meldplicht, nan ta sali busca bo. Ki men, nan ta busca bo. E ora bo ta bin paden, anto esaki ta un cu hasta e no a presenta ni pa, ni pa biaha. Haci test di covid, tur e cos, e no a meld pa biaha. E no a presenta pa biaha. Anto e ora nan a sali busca nan. Nan no, nan a sali busque. Nan no haye, nan a topa su famia si, den auto, hele familie, cu tambe tin meldplicht y cu ta cumpliendo cu meldplicht. Anto e ora ey nan a hiba tur guarda. Nan a bay cu nan na nan post. Anto ora cu nan ta na nan post, nan a papia cu nan, nan a bisa nan unda e señora ta, cu no a presenta. Nan a bay busque, nan a bin cune y awor e ta cera. E ta keda te ora e haya un buelo pa bai. Ke men awor aki e ko di meldplicht e no a bai ke koni, awor e ta keda wantá paso el a kibra e konfiansa ku Guarda Nos Kosta a dun'é. Ban wak ruman, bo mesa. Un djis, un djis ki ta bin un karta di minister di Dimas, bisa laga e señora bai. Wou ta wak. Pero e otro famianan ku si a kumpli i ku e momento ei a wòrdu hibá warda e momento ei nan warda na nan pòst, eseinan ora nan laga nan bai bèk. Pendiente e momento cu nan mester bai. Ke men nan ta nan ta mester meld, nan ta sigui kumpli ku nan meld, melding, nan meldplicht, i ora ku nan yega momento pa bai, nan ta bai. Anto e señora si ta keda, pasobra awor ki nan no por konfia mas, pasobra e ta kapai Perde. Perde atrobe, anto awor ki presenta pa e bai. Ke men awor el e bai, e ta bai sin su pareha, sin su yu. Ke men esei ta e situashon. Ke men mi no sa si e hòmber ta bai, pero nan ta pareha, nan no ta kasá, pero nan tin yu ku otro. Ke men mi no sa si por ta Glenber por manda un VTA na kareda purá purá. Yama Mario wey un fecha den purá. Mario, tin un otro famia ki nan tambe ta pasando den mesun koki. Mesun ko Mario, mesun ko. Ke men firma bai, tuma bo pen. Firma kos. Yama, bo tra kas, yama nan mesora. Yama esun duna opdracht. A ome, yama kas, bisa nan dune, dune un VTA, laga e sali. E, laga e bai. Pero esei ta e situashon pa loke ta e asuntu di e akshon ku tabata tin. Pascal, tin pari kon mas ku nos ta pendiente aki? E. Si. Mientras tanto, nos a hasi un enkuesta komo ku hopi hende ta ta zona manera un tiki rabiá relashoná ku e e asuntu aki di. Di carnaval. Den fin di siman of mesora nos cu e noticia pega y cu hende a cuminsa zundra, nos di ban check un rato no, mira kico ta e sentimento den pueblo, bo sa. Tin bia ta dos hende ta yama bo, anto tres hende ta yama bo, binti hende a yama bo, ta sona hopi, pero ta shen mil hende ta biba riba Aruba. Nos haci un encuesta pa puntra hendenan kico bo ta bo ta prefera, bo ta prefera pa nos pusha un parada e aña aki, dus awo, Òf bo ta preferá warda pa otro aña i hasié kompleto? Esei ta e pregunta den e enkuesta ku nos a hasi solamente riba 24 ora dòt kòm. Un total di 1705 persona a partisipá, a vota. Anto di e 1705 persona ni 323 a vota ku nan ke un parada awo, e aña aki, i 1382 persona a vota pa warda otro aña. Esei ta e resultado, ruman, riba 24 ora dot com. Ke men, esei ta bisa bo sufisiente di kiko ta biba aki for den komunidat. Ku gobièrnu di wòrdu ku komunidat, esei ta keda na nan. Pero den un enkuesta, esaki ta lokual ku a sali for, kaminda bo ta mira e gran mayoria ta sinti ku bo sa kiko, mihó nos wòrdu pa otro aña. Pasobra si mi tin plaka e aña aki, Kiko mi ta bai hasi? Bai forsa, bai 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 forsa pa bai den karnaval, organisá un parada hopi den februari, anto na mart nan ta kòrta mi mi awa ku mi koriente òf na aprel, ki mi a gana? Señor bo bai kas di minister bai bis'é, Minister bo bo resta plaka na ata bo por yuda mi ku mi mi kuent di almar no òf bo por yuda mi ku mi kuent di awa? Minister no ta e ori. Ke men esei ta e situashon neu. Anto anto papianchi kon ei bo sa no tin kosnan ku tin biaha. Nos papia ku hopi hende, no? Nos papia ku hopi hefenan tambe, hendenan envolví riba field ku ta bai duna un òf otro lezing tin biaha. Tin biaha ora bo ta bai duna un lezing un kaminda, por ehèmpel un skol, semper i kuando ku e koi ta bin prepará adelantá, ke men bo sa ku e departamento ta bai bin, etsetera, etsetera. Pasobra mi ta mira ku gobièrnu no tin plaka. Bo no ta kumpliendo ku e ámtenarnan. Bo a gaña e ámtenarnan. Tur esei bo a hasi. Bo a gaña e ámtenarnan. Bo ta hungando bo wega, bo a bisa ku no tin plaka pa esaki, no tin plaka pa esei. Ki ora bo papia, señores no tin plaka, señores esaki, pero Hulanda pone kota, Hulanda sali bisa no ta bèrdat. Ke men. Tur kos ta kulpa Hulanda. Tur kos bo ta kulpa Hulanda, awor ke asta hues a wak bo wega. Oke? Anto, ora nos bisa bo, i Patrick a bisa tambe, ku e situashon no ta fásil ainda na Aruba. As we speak, ya, atencion, crisis, como e cosa social ei? Social crisis. Plan social. Crisis plan social. Crisis plan social ku Glenbert a kana kampañá kuné, usa dos kriatura inosente ku a fayesé cruelmente, ya. Mi kier a bisa bosonan, Glenbert, pasobra abo di una grandi, awe, awe hasta auto di pueblo ta hiba yu, kasá ta kore ku e auto, etcetera, etcetera, etcetera. Mi kier a bisa bo lo siguiente, Ami papia ku hopi hende, anto bo sa kiko ta yena bo a, bo wowo ku awa i bo sa laga bo fastioso, ora mi bisa bo, bo sa spit, nos a duna lezing na skol. Anto un lezing asina aki ta wòrdu prepará adelantá. Ke men, ku otro palabra, nan ta e asta nan ta prepará snacks e kone pa esun invitado ku bin, ke men por haya ora ku sa e ta bira un un gesto di gradisimentu. Bo ta daba un snack, un bo bo tur hende ku a kombersá, duna un lezing di muchanan, etsetera. Anto ora ku muchanan ta wak bo ku bo box di snack den bo man, esaki ta un bolo, pero ku un box di snack den bo man, anto tin mucha ta kore yega serka bo, anto pidi bo, Meneer, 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 mi por haya bo box di kuminda? Pasobra fi mainta mi sali fi kas mi no a kome. Imagina bo. Bo sa ke koi ta? E koi ta won yena bo wowo ku awa so. E koi ta won kibra bo. Kibra bo kompletamente. Ke men pa bo sa un bista ku mientras su gobierno ta koi plaka fo'i ata hasi fiesta lokura di Shannon Henriquez. Koi men otro ei? Cruz ei? Joali? Joali Cruz. Minister duzi duzi Xiomara Maduro. Mientras ku bosnan tin den boso kabes ku bosonan ban kopo so bo atras ta hasa pa pa karnaval. Boso atras ta hasa pa karnaval. Bos ke bai yanga. Bos ke bai gosa. Segun bosonan ta gran kos bos a hasi. Tin yu di mama ku ta bai skol sin kome. Einan mi ke bai ku bosnan. Aruba no ta kla pa karnaval shonnan. Hasi kiko boso kier, mi no ta wòri. Ba organisá boso kos, pero Aruba no ta kla. Ba skichi, ba sinti reakshon no solamente di ku di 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 hendenan ku no ta gusta bosnan, pero hendenan ku ta sostené bosonan tambe a pone su mes públikamente kiko nan ta kere ku mester sosodé. Pero e kos aki tin un hende ta pusha su tras. Ta Xiomara ta pusha pa e karnaval. Imaginá bo ku awor ke nan hasi asta na departamento di kultura, nan a stòfia John John for den kashi pasobra el a kore ku John John for den kokolishi. Si, e no ta den kokolishi mas. Awor ta voorzitter di e Awor, awor ke nan a kohe bent'é den bèk na departamento di kultura ora ku gobièrnu a baha òf gobièrnu a kambia, e gobièrnashon aki mes, nan a mand'é bèk einan. Anto esun mi ta kere pa nan ko dun'é tòg un tiki atenshon, nan a bis'é serka dje bo tin ku bai inskribí pa bo e parada. Pero e meta meta un esun ku ta participa. Dus good good corporate governance ki nan e buki ei ta perdi. E ta tuma e inscripcion. Ke mester ke dje bo tin ku inscribi awor departamento di cultura awor a bira organisador di carnaval. Bosonan ta hopi loko bezig shownan. Boso ta loko bezig. Wak kiko boso ta haciendo. Aruba ta den un problema. Aruba no tin placa. Manera boso, boso ta, apa mi Aruba no tin placa. Pasobra nan ta bisa cu Aruba no tin placa. Ta boso ta bisa nos bati seca anochi, mainta, marduga, merdia cu Aruba no tin placa. Boso ta bringa ambtenaar. Boso ta gaña ambtenaarnan. Cu ta Hulanda corta salario. Awor a comprende aki. Gobierno ta bisa bay departamento di cultura bay inscribi. Gruponan di carnaval ka bay departamento di cultura pa nan bay inscribi a haya tene pero nos no sa di nada. Nan a puntra nan kiko ta bai ta e ruta di e parada. Ki ora e parada ta sali? Niun no sa. Ke pa bo mira, meskos ku na Aruba Tourism Authority, ultimo momento nan di ku Ronella, ey, saka shen mil elo, pasobra ku paki? Abo san ta bai handle e koki. Ata no ta prepara. Ata no ta sa nada. Ata awor ata duna entrevista mainta na Tito bisa nan, anos ta duna fula shen mil elo ey. Ke men Ta kon awor? Awor minister ta bisa ta bai pidi web, Elmar, Setar, tur e overheids NV, Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority, Ke men pa nan Aruba Airport Authority pa nan ban duna plaka. Aruba, Pero ey. e men un depart ta men un kompania nei ku ta bisa bo ku no tin sen. Aruba, esaki ta prioridat di bo gobièrnu. Un parada di karnaval. Ke prijs di awa i koriente awor definitivamente di Bama. Yen hende sin koriente sin awa, pero nan ta bai bisa hendenan nami shen mil lel of nami bintisinku mil, bai apa buska bintisinku mil, bai web buska bintisinku mil, bai unda buska bintisinku mil, pasobra nos nos ta hasa pa un dia karnaval, dia bintiseis di mart. Bisa mi kiko e ta bai trese na turismo den dos siman. Bo ta kere turismo bai aki dos siman tin karnaval na Aruba, ban kumpra ticket. I i i mane Lindsay Merriweather organisa un kos pa su grupo, Kaya Paden. Masha bon. Si abo ta hasa pa bo bai un fiesta di karnaval, bo ta bai esei. E problema ta ku bo no por pone Aruba, gobièrnu, pasobra ata ta meun gobièrnu, ta plaka ku no a bai gobièrnu a bai ata, kimen ta meun gobièrnu. Bo no por pone gobièrnu paga pa e fiesta aki. Si Speed Andrade ke paga shen florin, kuatshen florin, sinkoshen florin mes, Pa e hasi su men ko bai su bai bai un fiesta di di karnaval e ta pone no un pone shen banda me toka ta su sen ta nan ko pero gobièrnu no por organis'é esei ta e punto pasobra e men gobièrnu ku ta bisa bo nos no tin plaka ta Hulanda ta duna nos sen awor ku ki kara nos ta bai Hulanda mañan bai bisa nan. E siguiente tranche nos ta bai a placa tur e miyon ni cu nos mester. E, tu, by the way, ta mañan e secretario di estado ta na Aruba. Hari e ta hari bosnan. E ta bisa bosnan, dames, jullie zijn niet serieus bezig. Bo bo bin pidi mi placa wai bo ta organisando un fiesta akinan. Ke men, e fiesta ta bo prioridad, no e placa. Y bo ta duna Hulanda un impresion cu si nan duna Aruba placa pa e siguiente tranche, cu tin nan e placa ta bay no, bo paga overtime pa carnaval, bo paga DOW extra cen. Entonces ey no por ta idea. Pasobra tambe nan a cuminsa cu dos tres grupo so ta bay den e parada di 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 e e pa con dime parada di luz nacional ey. Awor diripiente yen grupo cu a bisa no, awor a bisa si. Ke men ta hopi 5000 lelo tin pa bay parti, ta hopi 15000 lelo tin pa bay den banda, anto bandanan cu nos conoce bon, bandanan di carnaval, manera mi amigo Claudius Philips cu Oreo. Un homber cu a sali rey di road march, rey di calypso, multiple ocasion. E ta fo. E ta fo, claro. Awor ta bisa mi ki nan Jayce di Smaak mester informa e gruponan y no haci'e. E e ta binti mil pa cada grupo. Shen mil euro di ata ta bay pa cinco grupo. Imagina bo. Esey ta e carnavalista ta bisa no. Shen mil euro di ata pero ata ata a bisa. Ken tin shen mil euro? Ken tin shen mil euro. Pero ya tin shete grupo. Ya tin shete grupo. Shen cuarenta mil. Unda e cuarenta mil ta sali pero ni e shen mil ata bisa cu cu. Y segun mi Jason ta rabia tambe di smaak. Ok, awo amo a puntra Ronella, ok, mi a manda un app, mi di cune, mi di bon tardi, e nieuws di Tito ta klop, cuanto placa ata ta pone? No ta shen mil, cuanto boso ta bay pone? El a contesta mi, bon tardi, Tito a haya info cu ta klop, ke ben, e ta klop, ke ben no ta bay a shen mil el? No. Ok. Awor ta determiná kiko nos lo bai duna. Manera semper ta evaluá petishonnan i analisá kiko ta prudente i responsabel pa hasi, pa diferente motibu. E konferensia ku nan tin poko di e anunsio di Shemi Lel dei. Lubidá! Ruman, bosnan ta bezig ku un kos i nan. Bos ta gañando e pueblo. Anto, segun mi, nan a segurá e plaka pa nan hendenan so. Anto ora ku e otronan a bai zundra Darren ku Linchi ku e otronan a bai zundra bisa, Ey, wara, wara, wara! Boso laga nos afó! Anto e ora nan bisa, Oi, bon, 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 boso bin aden tòg! Boso parse ku Otmar ta di reunion ku nan den un fin di siman. Ke mi a purba lei mi kon a otro, awor Ronel a bin ku un pines, pam! Rementá e blas atrobe. Paso, ta tantu plaka tin, boso no bai sera pas ku otro, paso awor tres grupo bira sinko grupo. Anto sinku grupo bira shete grupo. Ruman, boso por hasi shen grupo me, ken ta paga? Paso ata no tin plaka. Den un ot. Comercio, hasta comercio mester a kita hende fo'i trabou den pandemia pasobra nan no por a hende, si no nan mester a sera. Of ta sera of ta manda hende cas. Ke men hopi hende ta sin trabou. Anto companianan mester a, oh, bo stan ta bay bati na porta dje companianan aki, por ta hopi dubi carnaval ainda debe. Bebida di carnavalnan anterior cu nan no a paga. Anto awoki bosnan ta manera despera pa un carnaval sin placa. Anto awoki gobierno cu ta bisa ta droga bo tur dia cu nan no tin placa y ta corta pa yuda den fase y awoki fase a disparce tambe ke men hasta esnan cu tabata haya fase no ta haya fase mas y ta cortando placa ke tu bay ta bin bisa bo cu nan ta bay Buska Shemi Leldo pa un karnaval. E e e e e hendenan e e gruponan di e sirko di Kokolishi. So awor ke ta den Kokolishi ta dirigí karnaval. Anto nan di ku ni Shemi Leldo pa parti. Awor a ta sali bisa i mi tene konfirmá kinan. Doi kurpa. Doi kurpa. Ronel a bisa. E noticia ta klop, nan no ta bai haci mil lel. Nos ta bai evalua a base peticionnan cu drenta. Un ta cos cu bo ta Por yega, ta ta binti un ta mil paso tin dame. E no, nan no dicidi cuanto. Nos a comprende cu coke ta un presion di Xiomara ta. Pero parce e presion ta pa e tres gruponan inicial. E tres gruponan di nan hendenan. Pasobra dushi benda ke ta afo, kere mi. Ni ke cumpli of e no cumpli, dushi benda un poke ta afo. Anto awor na e tres grupo a bira shete grupo. Anto, imagina bo, tin, den nan tin grupo ku por a paga nan debe, anto nan a kohe nan trailer bende na Vindice. Anto esei ta e promenan ku ta bai. Imagina bo. Awel, laga nan anunsia di biaha pa e si nan debe bo ruman, tira un beslag, derde beslag, skucha e palabra bon, tira un derde beslag mesora riba e fondo di ata ei, pa prome ku nan duna e grupo ei, pa bo haya bo sèn ruman. Bo sèn ta sigurá. Paso asina bo ta gara e e chatigernan aki. Paso ta tur karnaval ta men wega. Hasi gasto, keda sin paga. Di kon bo ta kohe Shemi Lelde i bunda na fundashon di nos amigo ku ta duna desayuno tur mainta, mi amigo Fun. Ah, John Fun. John Fun. Di kon bo ta kohe Shemi Lelde Puntra i John gobièrnu Fun. Shomara, di kon bo ta bai na ata bisa Ronella, Ronella, ban yuda e muchanan pasobra nan ainda nan haya un desayuno. Anto puntra John Fun si e ta mira un kresementu den e kantidat di petishonnan di muchanan ku ta yega skol mainta sin desayuná, stoma bashí. Laga e kontestá bo. Pasobra e ori bo ta pone bo pianan na tera. Si nan bisa bo ku tur e muchanan ta obeso na skol, e ora ei dal bai, bai na ata, koi shen mil elu, doshi mil elu, bai hasi bo karnaval. Pero Bai hasi bo karnaval. pero bo ta bai un realidat ku bo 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 ta prepará pa e konvoi. Bo ta bai un realidat ku mas mucha ta yegando skol awe mainta sin pan, sin desayuno, sin a kome un fruta, sin a bebe un juice, un lechi. Anto ta John Fun ku su organisashon ta zòrg pa e muchanan kier un sandwich tur mainta. Esei lo ta un kos ku pueblo bisa, pasobra ya ku ya ku ata ta bisa òf ya ku gob ta ata bisa no, ya ku gobièrnu ta bisa ku ata tin e fondo presupuestá kaba tòg, ma e sta di ku nan por us'é pa nada otro, si ya ke t'ei gast'é numa, asina gobièrnu ta pensa. Siendo ku mi ta mira den un otro post di e meun monche ku ta Suppose ta vocero di gobierno a rabia cu nan masha. Anto el a bisa cu ata no ta a corta den salario di trahadornan y cu ata ta prohibi trahador di traha overtime pero si tin shen mil euro pa paga pa carnaval. E con aki bo ta bay haña hori? E con aki tambe bo ta bay haña? Mi ta mira un Lucio Thijssen tambe cu ta considera su mes mepista mas cu Betico. A sali Duro Tira duro skop. kontra kontra lider di partido Evelyn Wever Croes bis'é kaya den i pare koki pasobra nan ku ta bringa pa mep riba Facebook a ripará ku nan no por bringa mas pasobra hende ta kohe nan ku sla den den sierto forma figurlijk pasobra riba Facebook bo ta splik'é pasobra Lucio ta hesa morto di miedo ki bo bis'é ta kore bai bisa ku e ta bai recherche e meta pa ta recherche pero e e e nan tin masha miedo nan mes a sali bisa men pres kaya den. Paso e koke bai feman ke men no tin sosten den komunidat ni bou di mepistanan. Paso e otro kos ta, i esei mi ta kere karnavalistanan por splika, no ta djis m'a kobra speech shen florin òf ta 75 florin pa mi duna un flanèl kèns bisa bin bula anto bo ta haña open bar durante e oranan di e E fakel. Esaki ta un fakel di bira, no un lighting parade. Lighting parade ta un ko di Tivoli ku su kostuum. Esaki ta manera nos kustumá awor ki no tin e fakel, ta bo t-shirt, por ta bo ta hinka un poko lus riba dje, pero ku bo jeans bai baila. Pero bo tin open bar. Esei ta e kos. Esei ta e, esei ta e veneno tras di e plaki. Pero lokual ku ta bin, manera ta bisa na holandes, komt erbij kijken ta, ku e gruponan aki ta haña sponsor. Nan ta sponsor di kompania di serbes, kompania di refresko, kompania di alkohòl, ijs, zonido, tur. Pasobra den meun grupo aki ta bai varios parada. Anto eri bo sa abo komo ku ta bende serbes ta bisa bo sa si bo ta bai kumpra tur bo serbes aserka mi, mi ta bai na bo un diskount speshal bo sa pa bo kore. Pero si ta resulta ku ta un anochi di parada tin, bo ta bai a sponsor. Bo no ta bai a sponsor. Ke men e prijs pa bo kobra e hendenan ki ta bai bira hopi mas. Of bo no ta bai hale. Pasobra e 5000 florin ku gobièrnu ta bai duna bo komo grupo no ta bai saka bo di tur bo problemanan. Anto esei ta e diskushon ku tin awo. Pero e e e e e era minister president Otmar Oduber me a kai den dje den weekend e me a kuminsá reuní ku e gruponan lijnnan na otro. Anto mira si bo pusha paso p'e e tin un belang. No pa si carnaval bay door of no, si bo wak e wega caba to, e ta organisa su eventonan den su lugar. Si e ambiente di carnaval sigui, e por sigui organisa evento. Si e ambiente di carnaval cay, e no por organisa evento mas. Entonces e tambe tin un belang. Tur hende tin un belang den esaki. Pero locual cu mi ta kere cu e hende, tur e gruponan aki no ta realisa, ku no tin plaka den komunidat. Ke men bo no ta bai haña sponsor di komersio, no tin. Gobièrnu no tin. Nan a bende bo un seis pun nuebe, awor ata ta sali bisa no, anos no tin shei mil euro. Nos ta bai analisá tur petishon, anto e ora nos ta mira ki nos ta duna. Ya nan ta bisa e porko su raba krul kaba. I riba dje bo ta haña ku E nan a kere ku koki ta bai smak. Luga ta nan ku nan ta organis'é. Ke men aki rato, ora ku ta e tres gruponan inisial so haña plaka di ata, tur e otronan ku a bin atras ta bai rabia. Bo por pint'é djawo, skibié kon e koki ta bai kaba. Na un pleitamento, un bringamento, ku ken ta mas mep ke otro, ken tabata ta ta den grupo di shete shete, tur esei bo ta bai skucha. Wait and see. Pero un kos si, bo si organisá un kos ku ta politikamente infiltrá i pintá, e ta bai keda un show polítiko i bo no ta bai haña pueblo pará bo tras. Pasobra niun hende awoki den e situashon ku nos ta, un tin tempu pa politik, pasobra un tin elekshon mañan i un tin plaka tampoko. Ke men laga nos ban mira kon e koki ta bai stoba den e siguiente dianan. Mientras tanto nos ta den celebracion tambe di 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 come ora un rato aki Pascal si bai bai un chan koki un llamada urgente aki. Bo ta riba bo llamada urgente ki nan anto ora nos a haña mas informacion ku ta den tanto ki nan ku ta bisa ba sera net dimi. Aha nan a Nan a i Queen bai asina yama nan a laga un par di grupo afó pa nan bisa kaba pero nan a yama un ex minister e ex minister a yama minister Xiomara anto e ora di pap nan a movilisa shel di tera hinka esun den otro pa asina e kopo bai dor tog ke men e e e speed loke mi ta sinti ki nan ta un e koki ta un E ta un kos susha. En ta pinta bon. Ah, mi ta comprende. Ey, e hende aki, ami, ami, mi ke purba comprende nan, pero mi no sa kiko of ken ta bisa nan hasi koki. Pero mi ke ainda na tempo pa koki pasobra nan ta na tempo ainda. Mi sa kiko tanto dikon nan ta kayente pa karnaval. Pueblo ta dispuesto pa wara te binti binti tres pa un karnaval. Keda bo ta ni yuli tampoko. Shonan, e awe mi tin ku manda un sunchi pa un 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 un. Un amistad cu mi tin, ok? Mi ta mand'é. Mi ta mand'é p'e pasobra m'a bis'é mi den manda un sunchi pa bo pasobra el a manda mi pa intra en pan bisa mi Happy Valentine's Day. Un amistad di mi di largo tempo caba cu m'a conoce riba caya haciendo mi trabou e haciendo su trabou. Esaki ta pa bo. Esaki ta pa e perla di Shaba. E perla di Shaba. Sa caba ta ken ke men un Happy Valentine's Day pa bo awe. Pa e perla di Shaba. Cuidao nan bui bo. No. Esaki ta p'e hopi aña mas di bida. Aña mas di bida bo. Hopi Valentine's Day felis y contento hunto cu bo yu, naturalmente. Hunto cu bo mama, cu ta un fiel oyente di nos. Ah, tur cos bon pa bosnan awe Valentine's Day. Anto, esaki tambe mi tin cu manda un sunchi dushi p'e. E sunchi aki ta bin di mi y mi casá pa e mucha dushi aki. E yama Damy. Pone pa mi. Damy, esaki ta un sunchi pa bo. Un sunchi pa Damy. Ata Damy nan cu su mama cu su tata. Damy, em, Happy Valentine's Day awe Damy. Tur cos bon. El a caba di manda mi un voice note. Ya. E tambe ke un bolo di duzi duzi. Ta bon dushi, mi ta hiba, ta laga bo tanta hiba un bolo di dushi dushi pa bo, no ta problema. Aki nan tin bolo pa parti. No ta problema. Cantidad di bolo. Pero shownan, papiando di dia dushi, awe ta dia, bo mes sa, awe ta dia di ko, pero mientras ku bosonan ta kere ku tur hende ta prepara, turistanan ta kanda riba Eddie Smith Boulevard, hombo, nan wak, this is the White House of Aruba. Hombo, esaki ta White House, pero pafó pata. Pati awa hole stinki. Awor, promé ku nan bai bisa, promé ku nan bai bisa ku ta awa di awasero, ok, pasobra esei nan di bisa, e gainan ke ta gana ta hunga ta hunga, awa yobe yera. Awel, mi ke djis mustra bo ku si ta awa di awasero, anto ora tur rònt mester ta yen di awa di awasero. Kaminda mester ful muhá. Esaki ta awa sushi, bròder. Anto bo sa kiko ta mas tristu? Brother, awa ta Ey, bo sa ki ora m'a pidi mi coleganan bai un rato einan, pasobra ayera m'a bai un rato bani waf cu mi amigunan cu ta pisca, anto m'a bai bani Bali. Mi di cu nan, Hermano, pasobra m'a pasa ki ven den e awa, ruman, e awa drenta penetra den e airco, ho completo, hole masha stinki, mi di bo ta kico wo? Lugar awa stinki ku papel i wc paskel tur ko ta lora bin ariba den parke lot tegenover mira kon wak wak imagennan aki no imagennan ta mustra bo ta bon ku tin un par di riolering e banda wak kon awa ta kore esaki ta awa di pos ta bai lama brother awa di riolering awa di pos ta bai lama e hende aki ta hasi kos skondi no nan ta kere ku hende ya sa. Awel, anos ta mustra ku imagen. Kòrda bon, akinan despues awa yobe. Promé ke esei awa yobe ainda. Ke men pa boso wak unda, mira aki, awa sushi, awa di riolering, awa di pos ta bai direktamente lamá. Gobièrnu, e shen mil elder ku bo ke hinka den karnaval ei no. Please, kohe e plaka ei. Drecha riolering. Drecha riolering den, wak e turista ta kana aki no, wak e turista aki. Den un awa stinky, turista ta pasa den nan penter, turistanan ta pasa do di un hotel pa otro. Papel di wc ta kore. Papel di wc den lama, awa fis, awa stinky, anto mas pa bou, esei dilanti parlamento, den e parke lot, dilanti di Kokolishi Tambe tin. Wak e awa, un awa ta bai meimei di e boto nan ta sali bai afó den lamá. Den lamá! Esei ta parlamento. Anto banda di pabou tambe e awa sali, awa sali. Anto e awa ei, outonan ta pasa, turista ta kanda riba sera, awa ta spat riba nan, awa hole stinki stinki, awa di pos! Anto bosnan ke hasi karnaval. Bosnan ke bai koi plaka, pasobra plaka ta kishikí boso atras. Anto bosnan ke bai hasi fiesta, koe e plaka ei, us'é pa drecha e zona turístiko aki. Koe e plaka aki Aruba, gobièrnu, duzi duzi, koe e plaka aki bai drecha kaminda dilanti hotèlnan ku ta na wèrki. Un bèrgwensa ku hende ta kana riba e kamindanan ei, pasa, outo ta kore, kaminda total lòs. Pero no, ban, ban, ban seca Ronela, ban busca placa, dusi dusi, su atras ta kishiki, e di cu nan, Ey, danki, ban cu mi, ban. Ban cu mi pasobra ta abo tin e placa y nan abo por dicidi ariba Ronela pa manda e placa pa nos. Ta di bala sali, Xiomara. No ta di danki, ta abo ta esun cu ta pusha, pero bo sa unda pa saca e placa, bo tin e, e, e hendenan cu, e, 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 cu ta pone potret tur dia cu yen historia bunita riba Facebook, cu potret. Segun nan ta inspirá, nan ta inspirá hende. No, segun nan ta pone tur dia un potret. Anto niun like, niun hende ta comment. Bo komente? Nan ku nan. Anto, ta loke mi ke splika boso, e prioridat di nos pais ta robes. Bosnan ka, bosnan sa ku Aruba ta den problema, yen kos pa drecha. Bos ta bon kea. Si nos a bisa nan, poko dia nan di ku no tin plaka pa drecha, bo bali plas tòg? Un ta esei nan a bisa? Awel dikon bo ta bai na ata bisa nan nami shemi lel dei ban yuda kumsa tapa buraku di problema na Bubali Plas. Ban koe e plaka aki ban drecha rioleri dilanti Kokolishi. Ban koe e plaka aki ban drecha esun dilanti Parlamento. Awa di pos ta sali pasa riba asera pasa riba parking lot auto pasa ora stinki auto ta pasa spat kore pa turista awa stinki di pos. Aguas negras. Hole masha malo. Drenta lama. Pero awor nos bis'é, nan ta bisa, ah, nan haya sa. Mashon, mi ke men, pero bosnan ke, bosnan ke tur hende ta ciego, sera nan nisha awor tambe pa no haya holo. Ta mahoré pa nos ntende. Anto laat de boel maar waaien. Bosnan no ta mira e koi, bosnan no, bo, bo, a boso dilanti ku, ah no, bosnan ta wak, boso bosnan ta tenta porti patras. Ku boton di ziiiip, porta ta habri, sea pará den houding, pa boso drenta ku boso auto glas preto, sali bek, niun hende no sa ku boso ta den auto, niun hende no sa nada. Ta danki Dios nos konosé boso autonan, boso autonan ku boso ta move. Pasobra nos si sa ku ta bosnan. Anto, bos ke bai hasi karnaval. Aruba, kremi, boso mes por pasa wak. Ora bo lora banda di parlamento, no, e parke lot, bo ta mira e awa sushi. Awor, ken nos e kulpa? Pueblo? Boso e kulpa? Ta bos tin ku handle tok, ta boso ta gobierno. Minister di medio ambiente, hallo! Minister di medio ambiente, dilanti, den bo porta, den bo wowo, den bo kara! Awa sushi ta subi kaminda. Turista ta kana, awa ta spat ariba nan. Holo stinki, outo ta pasa, bo no bafa e outo pasobra bo tin miedu pasobra holo stinki ta keda rònt di bo outo pasobra bo a pasa den e awa. Pero no a ban organisá karnaval, pasobra karnaval pa nos ta importante. No por, shon, no por. Ayera, no ayera no, djasabra. Polis a tira un inval no. Bo volg e? Na unda? Na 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 Cerro Lopez no. Ah si si. Bo ta manera bo na Aruba tampoco ruman. Bo ta manera namora for di weekend bo pere. Duzi duzi mi ta pensando riba duzi duzi. No ta bo ko ta mi ko. No pa mi tambe tin duzi duzi. No boso tin duzi duzi. Si pero duzi duzi ey ta un tin. Ta un son. Si ta ta. El a bisti E ta preparando carnaval. Sí, na Cerro Lopez nan no a nan a haña, nan a topa ku container yena ruman, esaki ta kon profesional. Check e video, check e video. Pero bo sa. Kon profesional esaki ta. Esaki ta kon gewoon ladron, no? Ta un negoshi ku tin. Un negoshi, segun mi ta, segun mi, no solamente nan ta, segun mi nan ta ta horta, nan ta segun mi nan ta tuma kos horta. Nan ta kumpra ko horta, òf tuma ko horta. Ku tambe ta mas kastigabel ainda. Hailing, no? Nan ta tuma ko horta pa bende, nan ta horta bo telebishon ku ta kosta hopi sèn, bende pa un kiko ta. Pero mira kinan imagennan aki, nan e container yená ku ko horta. Pero polis a bai, nan a detene hende tambe, no? Dos hende nan a koyi. Mi di, mi, let me check. Mi tin nan nomber. So, wak, nos a pone nomber. Nos no tin nan potret mesora, pero eh, laga mi check. Pasobra mi tin nan nomber. Mi tin nan nomber. Nos, nos, nos team di inteligencia a mobilisa mesora. Anto nos a bisa bo mesora e, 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 e nombernan pa bo sa. Un di nan yama Obildo Cruz, nací na Aruba 27 di mei 1992. Ok, 27 di mei 1992, Obildo Cruz. E otro yama Rudolf Tulio Wever. Rudolf Tulio Wever, 12 di juni 1989. Esey ta su aña cu el a nace, su fecha di nacemento. Anto nan ta horta, of nan ta cumpra cu horta, nan haya pick-up horta y nan tambe. Nan haya hopi material na e adres aki, frigidair nobo nobo, lik lik den plastic. Ya bo sa, machine di corta y nan tabata druk druk momento ey, bo mes ta trahando riba nan container pa scot esaki nechi nechi. Anto nan haya tur e teamnan, e rechercheur, recherchenan, recherchenan di, e di, ku yama e team woning inbraken a kana yega riba nan, enkabesá pa nos amigu Robbie Marsden i su demas koleganan, Janiro, Kelly nan aki, tur a yega i nan blòk riba e hendenan aki, anto changa nan, bai ku nan. Awor ami pregunta ta, Pascal, ta na unda nan ta warda tur e konan aki? Wak stulnan, klapstul nobo nobo, tur kos ta nobo brother. Increibel, kosnan, mira kon konan ku nan ta hòrta den kualke hardware. Pero nobo nobo de pakete. Bata nan wak nan aki, kompleto. Anto wak biga, biga, biga nobo nobo stiwá den container pa nan haya ni awa riba nan. Konan di restaurant. Masha hopi kos. Anto, bo sa ta increibel ku e paga kandela nobo nobo de pakete. Ah, anto esei ta duru man. Bani patras, ora nos a bai bani patras enanan, e ora e ba topa ku e resto mes. Esaki ta, whatever, sheetrock nobo nobo. Bo ta kere ku e ta kumpra ta hòrta nan ta. Mesanan, e ku nan, bo ta kere nan kon di kai Pero hende. hende aki ta bai hòrta ku pick-ups, pi. Ta dos pick-up nan konfiská, brother. Dos pick-up. Esei ta un, un a bai kaba. Aki nan hasta bicicleta ta tin nan, bicicleta, mountain bike. Wak e bakinan aki tambe algun di nan ta horta. Bakinan, si nan hay un huurgrond pa planta, nan a cuminsa planta cos horta. Anto wak nan hunto cu nos compadre Lito Laclé, anto no e e e e e cu cooperacion tambe di Robby Marsden, nos por a mustra Aruba e imagennan aki. E e imagennan aki ku nos tin pa e komunidat di Aruba ariba e konan hòrta. Nobo nobo. Kabel wak oki konan pa masha hopi ko e ko pa pone den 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 tuin den den bentananan nobo nobo. Ta inkreibel kendenan aki. Inkreibel. Mashin di zag, bateria, e e hos nobo nobo 75 pia di hos. E lus bo por pone den bo hardin, den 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 tera. Ah, bo ta increíble ke na caretilla nobo nobo. Awel, shownan, nan ta den man di husticia. Manera mi sa, Rodolfo Wever, o, o, Obilio eh, Cruz, kon nan, nan ta den man di husticia awor aki. Pendiente, kiko ta bay pasa. I interesante ta ku si abo, um, asi, bo, si den e video ku nos a mustra abo aki. Nan e ròt tambe di piska. Bo ta rekonosé algo di bo ku nan a hòrta. I ku bo a entregá keho na polis, pasobra bo no por bai pidi kos ku bo no a keha na polis. Ta por importante ora nan hòrta na bo kas òf bo negoshi, bo entregá un keho. Mañan ku Dios ke, manera awor, bo ta mira un video, bo ta mira algu ku bo ta rekonosé, bo ta bai warda rishèrshe ku bo keho, bo ta bisa nan tende riba tal dia hende ke drenta mi lugá, nan a hòrta mi ko. Mi ta rekonosé e kohortainan. Anto e ora polis por hasi trabou di dje pa fiskal por perkurá pa bo haña bo bo material hòrtá bèk i ku por us'é kontra e grupo aki pa puntra nan pasobra abo òf e dos chubatonan aki awor detení sospechoso. Por tanto mas atenshon debe kai. Ki mishi bo ku tantu kos? Di unda bo a saka nan? Ta un hardware store bo tin? Pascal, dos container 40 pia. Ta wega. Pero si abo tin prueba ku nan a hòrta na bo kas òf bo negoshi, esei ta yuda fasilitá e kaso. Ke bo tin ku pensa pa e polis nan tambe. Bo tin ku manera pasobra tur hende ke pega nan keda será. Pa nan keda será, abo tin ku entrega keho. Paso zomaar nan ta laga nan bai. Aruba nos yega na final di otro noticiero bay campeon busca bo champou, bo brazi, brazi fresco fresco, bo mulato y tambe bo conofes. Bay na campeon, conofes, mulato, brazi y champou. Bay wasi tin champou ainda pasobra awor ey laga un par di saco ainda. Fresco fresco yega mainta. Y bo pandushi, bo drigidek pa awe dia di Valentines ya, bo pandushi bunita, bo drigidek. Kònkòmber chikito, kònkòmber chikito, anto pa bo stoba, anto bo si kiko kampion bira popular p'e? Kampion bira popular bo pa su bòter di siboyo pika, prepará na kas i nan mes prepará bo sa bo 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 bòter ku siboyo pika ku su promente pa bo ora bo bai ki piská bo ta bai ki bòter binagre tambe ku siboyo ku pika pa bo prepará pone riba bo piská kome ku bo funchi sabroso manera un bon rubiano krioyo ya bo sa. Sabroso. Awel, bai kampion buska bo piská fresko, nan ta warda ariba bo. Nos yega na final di otro notisiero di Enfoke p'e dia di awe. Aruba, mañana nos tin hopi informashon mas pa bo, bo ta kompleto bon informá awe. I naturalmente komo ku ta dia di San Valentino awe, mi tin ku manda esaki pa bo. Un sonchi special pa bo awe y pa desea bo tambe un bon siman y tur cos cana nechi. Laga nos pa tur dia ta Valentine's Day, dia di amistad, dia di amor, duna otro amor, ya bo sa manera mester ta. Y nos ta topa e ora mañan djamars, pasobra mañan, mañan ta dia di loto, mañan ta dia di Loto Mini Mega Plus. A premio. Na bo sa ku e e e plus a keda den no, ke men e premio ta sigui grandi, riba kuache mil leldo, ke men abo por ta un dje ganadónan tambe. Pascal, den bo man e tawa, ken bo ta manda felisitá bo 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 bo? No, No, no. Ta un hende so na kas ta wak. Ah, bo yu no? No, ya. Ora nas djeshete aña nan ta wòri ku ma, brother. E ora bo ta bira mane e di dos. Pero nan ta ei, nan ta ei, nan ta ei. Mane awoki mi ta mira ku. Nan ta pendiente mirando mirando for di cas pa mira con e pa mira enfoke y wardando ki ora e saludo ta bin tambe no ke men nan ta masha pendiente ma ora e ta bin teki nan bin trece ko bo mi mi riba nan yo regalo un bici rum. Ai mi regalo na cas cabo we fa di mi casa con bo laga tene ki mi casa awe a duna prepara un breakfast special pe cachona. Pa bo sa. Anto e momento ke tabata prepara kiko bo ta kere mi cachona come we na cas? Ice cream? Esei ta, esei ta, esei ta atardi. Ok. Awe den dia nan breakfast tabata ta scramble egg ku ham. Pa bo tin un bista. Anto pok pok nan ta come, nan ta exigi tambe e cachonnan. Nan ke webo pok pok. Nan ta cualke webo e cachonnan ta come. Webo rubiano. Awel hasta e chochonan tambe ta saboria nan webo. Bo sa prepara un bon plato pa cachonnan na cas awe Valentine's Day pa bo sa. Nan ta contento. Aruba danki, pasa un feliz merdia, tur cos bon, enjoy bo dia, awe ta dia cu restaurantnan si ta bon, ta yen. Suppose si ta yen. Dinner. Awel, ne ne parti final aki nos ke bisa, nos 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 ta laga bo na mitad ke miti miti no. Ke ta? E miti miti nos ta laga na mitad. Lose, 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 lose. Danki pa bo sintonia. Disfruta awe di bo dia di San Valentin unda ku bo tin Skucha kanton, kantika nan. Ku bo señora, ku bo pareha, ku bo enamorado, enamorada, unda ku bo ta bai disfruta e dia i kòrda ku awe ta un dia di amor i tambe di amistad, di tur dos. I disfruta e dia awe, gos'é hopi i no lubida ku ta awe so tin ku entrega regalo i trata bon i desayuno i lunch i dinner. Laga tur dia ta un bon dia pa ta San Valentin i duna un trato speshal tur dia. Pasa un feliz atardi y ya cu gobierno ke bin cu carnaval, awel nos den nos pega den nos bieunan aki, nos den nos lord box aki, cu ta bisa bo bon carni ta bon pa come. A woman in the country had a roasted meaty. Invite me to taste it, to see if I like it. Man, I jump in the meaty like a hungry dog. The woman, man, she rooting up and down like a hog. Aye, aye, aye. I never eat a meaty in my life. I never eat a meaty from my. my wife, but I eating him, I eating him, I eating him, I eating, and she screaming, I, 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 I. If you see the meaty, how it big and ugly, and me I so hungry, I could eat a monkey. Man, I jump in the meaty like a slimy worm. The woman so excited, man, she shaking like a storm. Aye, aye, aye. I never eat a meaty in my life. I never eat a meaty from my wife, but I eat in him, I eat in him, I eat in him, I eat in, and she screaming, I, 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 I. The woman she so happy that she call me papi. She say I'm her Lulu, I can be her Lulu. I'm not ashamed, I don't have to hide. I know that hunger sometimes can drive pride. Aye, aye, aye. I never eat a meaty in my life. I never eat a meaty from my wife, but I eat in him, I eat in him, I eat in him, I eat in.